Humble beginnings. Sa ilong at ito mo ilong fala Kaya malulu ito mo e kafana-fana Pero fair ulit may lalalag Ito ang maway Ito manatulong Ito mga muni Sa ilong at ito to For imay ililaw Ili-ili na for imay ilito Find more toffee Samuai Maupo Pomai Iya play Wala tuloa Bilili fe Ay maaulo ba ilabay Samuai Maupo Pomai Iya play Wala tuloa Bilili fe Ay maaulo ba ilabay All my brothers and sisters who are away from home, who never made it to our stores, you will always be a Samu. Still it is just a matter of the languages that you speak. You always be Samu. Even though you're far away, they will know who you are by the way that we live day by day. Your name will be heard afar. When you're feeling down and you're lonely, you better pack your bags and go. Come back home. Samuai, let us come together. No matter where you are, Samoa will always be your home forever. Samoa, let us come together. No matter where you are, Samoa will always be your home forever. Samoa e no watu pele Pe feo le niki lupe te na kona ina ile le fatu Ya e mana tua upua o tatu tua a Se Faiva ye dole ta mali I lana tu O lana safari Malana Tautai Ia le fatua o ia loa lofa I so se tangata Ia aua ne tan amia lau whaaro ala Ile suma lio neo leo langa le ni Ma ia mana tu Ia wha mua le tua I neo matatu te Faiva Awa pe e te le tue fo e mai I au lau whanua lana lau Ia aua ne talu O oe o le Samoa moni
Ia e pei o le taloha I lele I whea ai maalawa I le vai Ia e pei o le taloha Ia e pei o le taloha I lele I whea ai maalawa I le vai Ia e pei o le taloha I lele I whea ai maalawa I le vai O le upu e ta ia lai tātou nei a fiafi. O le mai tusi whai tau aso a le e whakasa e whapea. Sakawia e lua luna tā upu e sifuru. E tama whawhine a sionai ia e alanga ma ia oli oli awa pauta o te alu atu. Ma o noho i tonu i a te oe ua wheta lai mai ai le ali. Ta iala lea mo i tātou le nei tūla o le a tātou tāna. Te tua tasi tolu pa ia o la wafia o le tua le tamā o le alo ma le nganga pa ia. O la wafia o e ifo ma tāpua i ai le au kewisiana. Le nei ua mou mali e atu o le tau malamalama o fotua i mai le tau afiafi le nei tū o le lalo langi o loo mātou no nofu ai. Le sa e taita isi o mātou wola i le ulu fafo ma le ulu fale. I so se ngā luenga ma so se fe au e tō fia ai i mātou. E ngata i lea o lea i tu e whā o ke lope o lo whapea foi o na mou mali atu. Wo o ia i lātou le tau malamalama. Le oso a e o le la. Ia e maise o le o ngā tonu o le aso. Me se o mātou watu nu o Samoa. Pei o na mātou nonofo ma whio lai. E nei wa mātou talo i lau fio. Ka Manuia mai oe o le atua. Ai mātou te whaafitaia o no louanga le lei. E tu mau e o lava i le ngātanga. Ka mangalo mai. E teimi se o mātou manatu e vai i mātou. Ai mātou te watu pēle sātau o le manu malo. Ai lea mau mātou tōngi ola mo nei mātai au. Lea sa whaasātau o inai lo mātou ali i ma lo mātou whaola. Lea ua whai lea ma tōngi ola tū mau a manu malo. Ai le oti male tunga mau. Awa le tamā ma ia e whaamanga.
O le liulo lau silafanga, nei tūlao le afiafi, ma le mātou whaasoa o le atau mawhai i ai. Ia le atua toa o mātou manatu, ai mātou te whaamoe lo mana lilo. Ia o la whaapea o na tātou taito lua ma oe, whaamanuia le nei whale le tio, a fua mai le whaatonu. Ia e maise o lātou uma o mātou ngā lulue, tā pena ina, whaasoa atu, o le ase mea mātou te mawhai. Ia ala lea a wase vi inga o la wafio, mafuta mai o te teimi o le nei a fiafi, a manuia i tue whao le nei lalulangi, a ia mātou mawai pēr le to a malie. Ono lo lava suafa Yesu a mātou wole mawala au atuai. Amen. O ele tupu moni o Yesu na o oe. Ia o le pesel na sa unia se tasu au fai pese tu whaatas. Tātou te awe ai whaamua i le tua. Lewa te ai matau sa ia o le afo isa tātou whaasoa awe ai le whaafitai i le tua. Ia awe i le nei taim. Watu ele anganga tu atu o mātou lima tu mai o tau au. Whaatalofa atu ai le pa ia lasi lasi. We o lo mai mua ma whaafonga mai. A wale nei au au nanga e sifofonga o tai au fo radio Samoa. Ia mai California Long Beach nei. Ma tau teltonu le tua e a fua mai maunga tel. Se ia pa ia maunga iti. Ma talo fatu fo. I tamaa matina matua. Au sina ia. O lo tātou atunu ia o lo whaapea o na lātou. Ta talo pea ia awase Manuia o tama whanau o lo tātou atunu o lo au mau wainu atunu ese. Le ngata i lea ia o le au whai ngā luenga tofi a le atua o lo lātou wha. Tala whauto ia fio anga ma la whanga. Ia awalawa se Manuia o Samoa mo nei ma tai au. Ia we fōli nei leo we ai whaatalofa atuai. Ala atu le sunga le whaatonu lo mātai tō lua le nei tū lao le fiafi. Ia le fionga lea ia tuila epa whaafitai sua. Ia wa wea lawa ia whai matai tai o la mātou pōkalame. Ia awal tātou māwhutanga. Ia whaamalu lua tfoi. Whaafitai tele foi ie wa langolang sua mai. Ia mai foi whautuanga. Ia au ngā lawa. Ia wa e pei lawa o mea whaapenei. Ia e au ngā lawa, e whetu whai, whaafitai tele tua whenere mai New Zealand, ia ono le mai fo o sautu alalo, ia e au ngā, e whao ngā, e anga e whaapena leo langa nei, e le atua tōl tangata, ia pe a whai tātou te le whe tausia i ma tātou whe whaasoa hai, ia e mai e manu tele, whaafitai tele, Atuele ngang whaafitai le nei tū la ia ono le fui ua iaisu sao ia mai e fui se whautuanga ia ua fui lo mātou tāpen penatu le nei tū pe ona tātou iai le nei atunu ia ali ngata fui lea ia mātou teltonu fui o alawa ia tūlanga pe ona iai ia whaapena ia ai o le pese lea o le ata atu e whaatalofa atu ai le mamalu o le tātou atunu
ia ona tātou whai mea whaasolo lea, ia ona iai le mātou mālo whaaloalangia, ia ona o loo iai e fuafuanga tātou mālo, ia awa, ia nei a fiafi, ia le ala le o tuu mai ai luma, ia se taimi o le a o mai ai, ia ona whaapea lea, ona whaatalano atu, ia se tasi fo ua utou silfia, ia o le tō wha, ia Fauoo, Fatu Tielu, ia o lo whaapea lava o na soasoani mai fo nei por kalami, ia ma te wa alua e whasoa, ia ma watu fo iso silfia, i mea o tupu, ma mea o le atupu, ia ma mea o tupu peo na iai, ia le pesele, whaatalo whatua i nei tu la ilpa ia, ma le mamalu o le tātou atinu, usi mai lau whaafonga, si ufonga o le tae au fo, radio Samoa, Long Beach, California, lana au au nanga, Tautai ai, le au au nanga i Tiute, ma Faiva. Usi le whaafonga. My grandma, to your grandma, I'm gonna set your face on fire. Talk about a hater, I like for a name. Check him out, feet, I'm not me. Check him out, feet, I'm me. See that thing all dressing red? I do my name. Wasn't for the daughter, she would really pay. Check him out, feet, I'm me. Talking about a hater, I do my name. Check him out, feet, I'm not me. Check him out, feet, I'm me. Sitting by the fire, my flag boy, to your flag boy, I'm gonna set your flag on fire. Talking about a hater, I go on me. Check him out, feet, I'm not me. Check him out, feet, I'm me. Green, I go on me. He's not a nerd, he's a love of machine. Check him out, and I made. Talking about a I go on me. Check him out, and I made. Check him out, and I made. My share of Leo, picnic time, in the gale. 7 again, we're gonna have big fun on the bio. I'm not to even say with an eye with the pretty girl. Spent 7 years in the weather, good times around the world. Oh my God, yo. Oh my God, yo. Oh my God, yo. Oh my God, yo. The man listens to my saying, but he's stuck with his family.
ia o le pese lenā mai le Polymite Express mai Hawaii ia o loo faatalofa atu ai le paia ma le mamalu foʻi i o le tatou atunuu lenei tulā ia o e foʻi ua maua mai lenei faasalalauga ia o lea taumafaitusao atu i nei pei ona iai ia le tatou faaleleti o nei ai pe o le agaga lana o lea ua faafeiloai atu ai ia e tatou te amatamea ai ia pei ona fai mai ia le pese ia Elena ia e mai foʻi matalena ia e faapena lava e faatalofa atu ai le Polymite Express ia mai Hawaii ia ai ona lenei lava i tulā pe ona watu foʻi o lea taututululoa ia masalo se taimi ia e oo mai loa tatou malo ia le tofā ia Fauoo ia ona faapea loa la ia lea ona tuatu iai ina ia taumafai ai ia tulaga pe ona iai ia e pei lava o lea lava o loo maitauina pea ia lenei faamaʻi o loo taulogologo mai ai foʻi ia le faiga o tui ia ai tatou talitonu lava ia o lea lava e logologo pui alii atu pea e le gata i lenei vaega faleletio o siʻufofoga o le taeao foveili o Samoa mai California nei ia ai maise le loaloa o faleletio o le gata i TV o mea uma lava ia o pega tafailagi ia e pei o inā o loo latou tapuʻe atu ai ia le fautuaga ia ona o lenei faamaʻi ia o auma lava ia tulaga pei ona iai foʻi nisi o faitioga ia tatou tele o tele i ai auā e pule lava le tagata ia o le faitalia lava io e o foʻi ekalesia ia po a lava tulaga ua mai ai foʻi sa latou faasaʻi ia manisi foʻi o vaega o faalapotopotoga ia o tatou aia ia tatou tatuli mataʻi pea i le atua ia laga o ia e mai ai ia le gata o ia foʻi na te oo mai ai a tatou le faasoasoa mai ia pe ona tatou mau ai lenei ne tui ia o lea lava e taulogologo atu tautuanā le tatou tui ioe e lē o se mea faigatā lo oo ia le falemaʻi ia fai lou tui laga o le tui ā ia o le mea ia na mai ua tatou outou silafia foʻi e lē toe tau faamatalaina ia tautuanā ma outou ia e faapena foʻi ona tatou tilotilo i ai ia e aogā lea tatau foʻi ona faaogā ia tali foʻi o fofoga pe o mask ia e maise foʻi o le vā ma tagata ia ma le tele foʻi lava o lapataʻiga ia lea lava e logologo pui alii mai ia o lenei lava tui ia mo le silafia o le saoga lemu o oe o lou aiga i o lau fanau ia e maise se mafutaga i totonu o ekalesia ma se o se faalapotoga ia e maise lava o mafutaga i te tele pe ona iai foʻi faalavelave fai o tatou aiga a ia malu puipuia e pei ona iai mea la lea ia tatalogo atu pea ma se fau ioe e tuʻituʻi atu pea ia laga o na lava e iai lau faitalia o lau ai a tatau ia e matou taumafai lava ina ia faafaigofie ia ona fai lou tui ia ua o lea mai tau atu ia ua o foʻi asi o tatou atunuu i Samoa ia ua ke lea faakosiga foʻi ia le gaka e vaku ia vouchers ia o fai pusa mea ai ia e oo foʻi nei atunuu o le iloga se mea koe masalo koe pauali me lea la e lē fai aloa kui ke e okofo ma le kaavale ioe ua e pei o le mea ga e kauga avaku lona kaavale gava ai le kau fai kau fekuli kope i kui ia ua e pei o kamaga ia ae pei o fai atu foʻi lea ia tatou ai mamau pea ua tatou tele iloa ia iai lava ia le saoga lemu ia auā ia le tui e pei ona iai lea la oo mai ia vaitau o le kivisimasi faaiʻuga o lenei tausaga ia tatou talo pea i le atua i aulia le tausaga fou ia tapena ai se manuia a ua amata ona mou malia ae leaga koe amaka kausaga fou ia ae koe kau fekuli mai foʻi gisi faamaʻi mea lea le tui tautuanā le tui fai lou tui puipuia ia ua o le aogā lea auā o le tui lava ia e fai lea ma toʻamaga ia i tatou i lenei vaitau ia e pei ona iai ia ai iai ia le talitonuga ia iai e o loo i faataʻotolia i maʻi o le tino
le ngata I to tonu ainga ia ai mai se foi ia mautanga se ngase ia matu te tonu ia e o mau ai le mai fatu ia le ngata foi lea ia le suka ia o nei lava fa mai uma ia ai mai se foi lava o le malosi o le nei fa mai wo o mai covid ia e fa ina vave ai la to o lo o ia ai mai se lava ia nai tama matina matua le tasile na o wala ala I ona longo atu pea e alo fai o fai tui ia ona le tato ai ia wa ia le anga I luma pe ia le nei atu nu ia Amerika ia o le to ia nisi me pe on to silfia ia e fa pe tapuni I pe ta le ai wa ku wa ia ai la kula e te o atu falmai ia ta service o fai so kui ia le ai lo ia ngai ngofofolola ia le e o ia nga ma fa kalikali ia ke o isi o manga o fa mulmuli se fa ia e makokui ia ele se mem fa inga fa ia e fo mai ia ma tuale e te tau o na fa tumu pepa ma me o ma ina ia malu pui puia lo sa nga le mu ia mai se fa ta ngas ia ngase o lo ia ta tu le nei vai tau ia nei lai tu la ia te tonu foi ia ina tina matua manai tama ia mai se foi o nisi o au na le tua ia mai se foi o nisi o whanau ia o lo wha te otolia ia la tau ia e lela tau mo whai atu ai ia le whaasalaunga al nei a le siufonga al tae au fo radio Samoa ia e moli o atu le tina matua ia fui salausa lo fa te otolia le mauta ngase ia mai se foi o tama ia posa vipli ia lo fa le tua maua lo lua malosi to e fa foi la le tino ia mai se la le nganga ia wa le tausinga o ainga ia mai a e tu vipli ma ever vipli ma le ainga atua I Eva Beach I Hawaii mana tua foi le tasi foi o fa fiangainga sunga le te fai au manu malo lo ia tama ia fautanu mal fatua ia fa fautanu ia lo fangia le tua te fa foi lo lua so I fua I ma lo si la le tino ia fa fianga ia malu tau o le so I fuanga nei ia lo fanga ia mai a leaf malina fautanu male fanau ia mai kunia I Hawaii ia le ngate leo se tasio fanau lo ta pena fo ia wa ia ta tonga tai au te mai tai o Sharon au tanga vaia I Las Vegas io alo fanga ia mai na io wainga te mai ia tuna I au tanga vaia ia ai mai se fo tina ia sinta ia ai mai se na io tuangani ia ai mai se fo io moi tai ma China ia ma tai Junior ia moli atua ia lo faanga ia alo fangia le atua lo tautonga tai au ia fa pena on taulu pea lo nanganga ia mauole malosi I to e fa fo iai ia le ngate le se tasio o tiakono o le ua wala au le atua I le tama pol tiakono ia ele asau ia mai cousin I California nei ia fa mafana I le faltua ia mavi ele asau ia male nofo ialo ia o lo faanga ia o lo momoli mai ia e fa mai se atuai ile faltua male ainga ia ona o le wala au pa ia le tua ia mai le sunga fa fianga man malo lo ia toni ia mavalo na tala ia anti filinga ia mai se o lo nis ia pol faltua fo ia te wisa Ioane mai Las Vegas ia o nephews o James mai Yolanda Ioane mai Colorado ia mai se fo o Jason Makalani Ioane ia male whanau mai Colorado ia mai se o Jerome Marcella Ioane male whanau mai Eva Beach Hawaii ia maua le nganga wha fananga ia alofa le tua ia ai mai se o la tu uma wa wala au ia le tua ile nei vai aso ia tātou tu I le tua ia maua le nganga o wha fananga e ala lea ilona alofa malongan lei ia ai mai se fo ia o wha tau tolia I so se ia inga ia mai se maota ngase ia o atu ia ai lona ngale lei ia o le pese lea wha mai se atu ai ia si fofonga o le tae au Fauoo radio Samoa ia lana au nanga masani Tautai le au nanga I Tiute ma Faiva usi mai lau fafo
sauni ua lata mai o le aso o te anu ai I le langi Yesu na petalai tatalo o te leilo o le aso a e ai atu I fua o mati o ina e te ilo ai ua lata mai o le taimi no aina o mai tātou ulima I le langi Manuia, Manuia le langi Tio ata le sami Sabali lunga o aro Ario matalasi Manuia, Manuia le langi Tio ata le sami E ai se toe tina Oh, se toe tangi Vai ole au talabo Muli a Yesu Tata gitara Maili o la topu Sisi ma pia Osana mapia lenesia Oitalofa de aemisia Ema putanga ile langi pia Oh abanoa So epe a eletalia Manuia, Manuia le langi Tio ata le sami Sabali lunga o aro Ario matalasi Manuia, Manuia le langi Tio ata le sami Le ai se toe tina Oh, se toe tangi Manuia, Manuia le langi Tio ata le sami Sabali lunga o aro Ario matalasi
na e poli atu ai ia whaamawhawhananga i ainga uma o na o le mala au o le atua i so o se tua sia o le nei lalolangi ia e le ngata i lea ia o e uma o lo whaata o tulia i whale mai ia maota ngase i whio i Samoa po o nei fo ia tunu ia o le nā whai mai le pese mānei le langi i oe ta si o whātunga ia e mātango fie foi ia mawhai o na tātou whaalongolongo iai i le whaataua ina le tāpena ina o le soifua ia ai mai se foi o lo tātou wola i le tāpena ai mo le langi ia au le nā le whaamaisenga ia maua i a inga le mawhanawhana o le anga le lei o le tua ia o le ne taimi ia e manatu ia o lea la tuatua tātou whaasalaunga whaapisinisi ia ono tasi foi o whale o lo langolong sua mai le au nanga lau nei ia usi mai lau whaafonga And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Rupios Junior Market i te tonu ore ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mafa Samoa, tale ma moe, supo ma moe, a paparusami, ofu parusami, moa tunu masi usi upipi, sapa sui, so sisi, povi masima, talo mawhai. E whaamaria ino lo roto pa e fi oto matala atu o a au. Ile Rupios Junior Market i te tonu ore ai o Long Beach ile limalua tasi o Long Beach, California. Iva o valu o lima. Telefoni 502 tasi iva valu. Every minute of the day, every hour yours. Omi te tonu lau olu au baile te se ne ima afifi malu o le tama baile lau ulu ne ima tala le lau faiva to te tonu bai ima sai pa pe o se tomu le la mai loa o le tama se fa ala Ngā pise angi so le ngā reo Sofia aile le maua. Talo fai. Io le alo manatu ne nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa i Samoa. Kei mi o le ia mai se arka ma le i o le matua inga se lau apo po e whai e le uparu sami. Ia le uka ku nye ia tunu. Ia. Ki kau sila fia se whale no i. O le nā fo la tawala awa te au. Peti sila fia le whale lelo au Rupios Junior Market. Le lunga Long Beach. Ma le lima dua. E maua umai nei. E maua umai nasi te latu umasan le au Rupios Junior Market. I ka tonu ore ai o Long Beach. I le lima dua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California. Kiva o valu o lima. O loo mawai o tanga talo Samoa. Tango talo fiti. Pusa mamoe. Pusa fai. Tanga raisa. Matanga ruau. E whaamaria ino lo whingaro malo loto pe ai a fio atu matala atu au. Ili au Rupios Junior Market. Ili ai o Long Beach. Pe walau le telefoni o le lima ono lua. Lua whawhitu, tasi iwa, valu. Rupios Junior Market. Sam. Ia. Ke loa oe. I. E Manuia fo i le vaenga leo le tautua le Rupios. E cater e vaenga ia. Oi, sole. O asa whanau, o whai puiponga, kia o vaenga o mawhapena. Oi. Fai umala vai lato. E o iai le latu tautua. Mena e Manuia fo le tautua le vaenga le. E iai fo ila ma le puavela e te whaatonu e fo ina le kamahoro le saistu. Oi, sole. E te wabe whaatonu iai ma la au e numera le iai. E whaina latu ta pena una umar vanga na. Uina e whaatonu nei.
O ale o lātou e whaavela po alato oi piki mai. Io e nā pauan me te whai o le wala au iai, whaatonu, ia matau ila so te mana au iai. Whetau i la, o lana o lesa whono mato ainga, e fia whaifo ni sua tai. Ia e whai uma, io e le mauala i si vaenga no ni e tonga. Na o le pua vela lapa. Io e vaenga o le size 2, e lo tamate tele foi. Man, leia. E mau elani pepa keke foi e whao ngai le. Maua uma. Ai matau dia foi o le teimini o le coronavirus. Ia ua tele i na ngau whakafude. Ai le umbia te toe rotu lesi teimi ua toe. Toi maua fo. Ia e. Maua tanga leisa. Maua uma lava me whakena. Man, leia la. Nona wingara la waru lai o. La wala au lai. E se telefoni wala au. Ia e. Lai e telefoni. E te wala au i e telefoni nai. Ma whaai noa iai. O le telefoni le sa e au maia. O le lima ono lua whawhitu tasi wawaruwa. Ia nga. Numerana. Le au Rippers Junior Market le latou au nanga e whaamari e nai o lo finangalo i le pua vela o le size 2 wala au nei ia Rupen lima ono lua whawhitu tasi iwa valu le address po le tuatusi o le lima lua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California iwa o valu o lima El Rippers Junior Market i Long Beach. Ia, o le tātou whasalunga whapisinisi na, se tāsile o whaleoloa, a Rupio i nā i Long Beach, numero telefoni, 512 252 tasi iwa walu. Pesili mo le sunga i a Rupio, ia malfaltua i a Fauoo, ia whapena o na fisoasoani atu, se au nanga, taungo fie, i le ngata i me whaatino ai whaalawe pusapi supo ia ai mai se foi o tele ma le anonoa ia ai foi mai size 2 ioi au ai mantua ia ngata manga e ka ia nai whaalwalonga foi e pe ona ia ia taungo fie ia ai le ngata foi le ia le utou maua ia se laua popo e whai ia le suawai o le o muluau ia o le alawa o lo whaawau mai ai Amerikanei ioi me la lea ia maua i foi tanga luau tanga talo, kalu fiki, kalu Samoa, kalu ngiwe, so se koe ngā kalu e maua umai. Ile a rupu i Long Beach, ia le ngata fui lea, ia e iai ia mo meo panko, ia mo tau, mo alu fui mwhanau, ia so se mea lau. Ai au ngā lawa lo wase si atu, ia o nā o lo whatino. Ai, whelo ai mai fo i whaftai, o leo mai tau atu nisi wa ma ua mai tātou pokalame ia Mawafilo, Julia Lupes Canin, Wiki Wifi, Naito Siusta, vai o tama sama tu moe ale, ia fia tau wau, whaftai le mafutamai, ia o no le whawawina peo kātou pokalame, ia o le peselea, o le ata atu e siufonga, o le tai au Fauoo, ia Radio Samoa, ia e vai atu ai foi tātou whasalonga pisinisi ia tau tua nā ma autou ioi o iai i nā i Long Beach ia o lo iai telefoni na 512 whawhitu tasi iwa walu pesili mo le sunga ia Rupio po le whaltua ia Fauoo ia o nā i maua mai ai se tau ngō fie ia au si mai alau whawhong peselea ia te saa mai siwa mai ai Tau tala mai kia poai I tau ina e loa O loa lopa lena Tele ia o le sami Tele po ila au o le vau Tele manu pelele i le langi Tele teine apakasi Ai silia o e la upele Sama
Siva Maya Iamana Iala Tato Aso Siva Solo Siva Ilunga Malalo Aue Ata Maya Iamana Iala Tato Aso Ata Solo Ata Ilunga Malalo Aue Lue Maya Iamana Iala Tato Aso Lue Sono Lunga Malalo Aue Siva Maya Iamana Iala Tato Aso Ya, o le pesel na ia ai o lewa tamwhai atu le tātou malo, salo o lewa vai atu o lewa a ngai mai le sunga ia o whai a Tielu, pesel na mai a neni saiek, siwa mai a. Alofa la tō whāwhaku, a Fauoo Tielu, malo le soifua, a langi ma. Ya. Soifua Manuia lau. Sunga Taulapapa Taulapapa fo ile. Pai man manu le tatu tunu o. Pai na o mai le nei fa sal le nei tula. Alo le langi ma mal soifua mau. Malo fo ye manatu fo ya la le tu wa fo tu langa langa o nai tu tuangia fo ya lau afion fo po le uso ya wa ya inisi ya po fanga le so ya ai la papa ave loa ya le fo na va ve ai ona mai fo ya nisi fo yo nai mata upu fia mau ai se malo manga ya ole lau tofa ya sei ol sin mo la apa se mai so si la fia ile mele o lo pisai ya mai fo ile ya sati toa ya ma le mlai vale le tie ve ma vai uso mal fa lo la Ya. Ya fa fitai. Ya te lo le tami muli le na u fa lo wai le. Tulanga ye le wafule sa titoa mati a vea o le fa la uloa le ale tu ale HRPP o lo sa ya le pata i tu pai lalo le. Ya matanga o vai aso nei ma ana nafi matala tu nafi ya ma le pea o tolu e aso pe a. Fai la to fa la uloa ya le pata i tu pai lalo. Nana u fa lo wai e tu so pro che ti pito te lea ia leo fa pea le HRPP sa la to fa tinoina mo le pata mai ta ua le fa wau pe nei pro che ti po nei ngaluenga stele ia wa le te fua tu le ngaluenga le wa fua ia I satitoa ia te lo po fia e mautinoa po over le 5 miliona pe fies tu pe wan wai wana ele o mama umai tato wile palongolongo tu iai e fia umas tu pe talu na amatal na pro ke ti al ne mautinoa ia whatever le toi fa ngaina mai le tele lo pe toi fa ngaina le wafu awai ele ini se fio mai atu ne pia o fa tal tali ele va ai isa di toa ale ele wafu le ngai matautu ia pia tauna watu wai ia o tulanga na ele wafu na isa toa ma ole me ole tulanga tonu fo na sa tauna ole le sona fo na sa tauna mo mai le malo ile malai va le ti avea la wala tu sila fie le malo ele aini ele intanga te o mama ne ye pia e fa ngale wafu isa toa ole tulanga fo na ye malai va le isa toa olo no winga na tupe ti ai tupe la elwai ma fa fia ile tu malo ale upomoni ma tua le ai ma sa ngao nei proketi na pau ale ngala ye o tangata le na fausia proketi malai ma wai tu pe kon karate ya sala to fausia ia atone en faivo na tatu sai li tu atu po ai company na fa tinoina ngarwenga nei proketi o Manuia ale upomoni po Manuia le pata ia talo fai le ai se Manuia le pata ma wai na ale fa le ngai na yo le
o le sami o le ipata I mo le mea o le afo ia o le tele o le ua mea pala la wa ia I satitoa ia matanga ai le matawhanga o le nā vaenga o le atunu ia whapena fo I lai ti a vea o ta tonu le taitaina o whalonga fo ia se le ta tianga le ta ti ai le malai va lele a le na ia va e fetau I mal matangi e le fai ngofia la ona le na ni va le malai va lele ma ai longa e whaonga ai na masalo na pauli taimi e whaonga ai o le tawa nau le malo e watu ni va lele o e whaonga ina ia ilo ai la fai na whaonga a le upumoni ai e le ise va lele longa ise va lele fialwe e lele I feo I ti avea pe le ni pase se mawai pase se uma le ina ia pia ma fale olo ma sa vai pase se na le fia malanga I tutuila e foi tangata I ale pata fia malanga I tutuila ia ele totele o le totele au tangata e nei fai tule nei ia sa u fa matala atu le nai proketina le pe me mita ai le HPP fa pe o le lato sao na ya sao manino le nai le afo ia le ati na e o ale pata I tu pai lalo ia ale me mautinoa ia te awele ia lai manuia ina tangata na whaatino ina proketi ia saule le wafu le antu e Faiva yusu ia le nawa uma na whaalau loa il matou ile afo il whaalau loa po le manifesto ale fast Fatu atua le atua sa mo otas ele whaataunu ina le proketi lea ona e te le a whaina ile afo ile ia fioanga le a fi ai wa la vai atu e watu wale wafu le pe watu I vai tele alu salo pe o ai oi ile au vale umi o le wafu pe a no winga a fi o matwa ya nu ile tatianga la tatia ile wafu le pa pe fa tonu ma tonu le mafo anga na le na mafo ai ona fili le parti le fase le mana o miele wafu le ona le tasi tu le wafu le I matau ele o tai teina lava ni va ai fa nga ai e mo ele se wafu mi ia se a tele ni va ai o mai e ma fai ona le tele foi va e ma fai ana fu le taimi tau nu mai va o nei tau nu fa tasi mai ina ia fa nga le wafu taimi ma mai mauti noa ele o tai teina na lava ni va ai fa nga ai le wafu le matau ma wa lava matitoele na ile fa nga le tatu tunu ia o sa u fa mtalanga atu le vaenga e wafu e tol mal falo lava Halo whaftai, ia masalo lewa mamlama la lea tulanga pe o na iaile mata upu lea. Ia, tasi e mai la ile EPC, awa tasi le mea o lo iai se whaafsiringia. Ia se au mai sau sila fia langa o lea po isa e ngalue ai. Ia po la tonu lava e se au nanga po i o lo iai male whaatinonga ile EPC, male whaalo lava. ia faftai mo le fafsili le vaenga ia te lo le o le tulanga le wa manu mai lunga le ngore PC ona o le Fauoo le o le tau o le eletise le 2% te lo le mafuanga na lai ona manu mai lunga le tulanga le pe o silingia le malo silingia ele tuangai e folinga mai o se fato sina le Fauoo le o le 2% o le tau o le eletise ia ai tau no sila fia o le Fauoo le 2% na fai le matu fa ala uloa il vai taimi o amata mai ai ate sema e tau mai ai le tai no o taimi o fai nga palota e lo se bela na fai fu mo fai nga palota light le o umana alu le fa sa launga le 2% pa uai le tau le tise ai pesa i o le situ langa ta wale na mai le sa ave ma o i mo le sila fia atonu e ina ini starte le o sila fia o se furu tau sanga sa o fai ngalo ngai le EPC ia mai le nas furu tau sanga e iva tau sanga mo na tupu sa ave ia uma pule sili o le tulanga tau tupe le tupe ia tupe ma account ale EPC ia la te malama le fo i ta temi sa ia sa
sa fausia ma matai ona faaogā ia fale e le tise alu le vai i le fale o le fe'e o le loto o samasoni ia o le fale le tise i lalomauga ia ma le fale le tise i tuā i te elefaga ia o loo taimi na sa auia i sa fai ia poloketi tetele ia ma sa faaogā ai foʻi le taimi na sa auia ai ma o le tele o tupe na faaogā i poloketi ia o tupe nono mai ia tunu i fale tupe i fafo e pei o fale tupe o Asia o le Asian Development Bank ia o fale tupe o Europa o le European Investment Bank ia maisia tunu e faina mau mai ni sosoani e pese o fale tupe ana ia ma le World Bank o ina sa tau amai ia tupe no po o loans e faatino ai poloketi nei a le stulanga i loans nei e la iti o la tutului tau ngofie pe na se tasi le pasene pe le atoa fo se pasene e amai le malo e ana no fo le malo toe online pe toe a fo i to atu le IPC ai fa popo se la tu pasene ia po se lua pe tolu pasene ia tu sale tongi le IPC po le fa pasene alaim tu ata ngo fie la vaile ilo le mai o loans mai commercial banks o le si tu langa i o isi foi taimi maua mai a tupe maua fua po grants tu sai le oni long maua mai a tupe maua fua mai fa la tonga nei po atu nu nei fa tau le so soan ia ile tise o le si tu langa ile tise nei Samoa ele o fa tau tai foi na le o se pisinisi ina ia maua ini tupe mani profiti o le aunga la vole o mena le ala ina ta o le monopoly ona ele aini si company o lato fa tau ba ale ave to fai to tasi le malo ina ia so soani le atina e le atunu mai te tau ana fa tau ngo fie le tau le tise se tau ngo fie me fai tau ngo fie ai le ngata ile atina e le atunu ia mai se fo ile atina o ainga ma le mena o lango wina ia le pa ule o le luas full pasene ona ele ngata e so soani ai le nei vai taimi o le tango lima le telo ainga ona o fa mai ia mai se foi pisinisi wale maune lato pisinisi ona o fa mai lava le ala wa tala fe ngai ia te ule e tulanga le luas full pasene o le pau ai le o se mena fai nei mo le palo te lai titi o le mea sa fai lava na mai lava le taimi o le manifesto ta tonu na ala fa pe o se fa tosina le anga o le sa fai mo le IPC le pau ai se la to fainga sa mata mai le aso mua o November na mai le pa una o vai tu sai o si tia e lo se pa u a o si mai le ono lima sene i le fitu tolu sene a lai fai mai o le pa u le na ai le ai tu sa le si ina na mo tangata e fa nga ina le unite le ai se unite tau le lima fulu unite o le swinga na su el tau le tise e sa mai le ono lima sene le unite i le fitu tolu sene tu sa la ele o se pa urus fu pasene a se si tanga pe a pe valu pasene pe a io na lana te lo lento e fa sa mul muli ele afio al minister le la wa boto e sa o ai le lus full pasene tu sala fa tua a mata mai le tau sa o mai la so se full o November se ya so se le lus full pasene sa pa u mo ai le na mata mai la so mo November ia ma fuanga na se mai lava ona pulenga le IPC o la to sa faia le tulanga le manasa pikina mulmuli wa se le formula sa fa nga ma na la fa sa ma pe se io na fa pe ai le tuanga ai o se fa to sina le to swinga mulmuli le ai le ai tu so le fa sa onga o le mena se ai na se mai ona o le pulenga le IPC le la to fa sa launga na fai ia o sa o amatalanga le se vanga i se fisili e to e fisili e pa pe le o malmalama se me o tala no at white le mta up malo fa stai le fa soa ia ele ali anga sulpea ia tato mai le valele ia se isa uno ia te tau fa manino mai le tulang ia pole ase me o ai yang le ai mai tau atu ia le lava le lifa fo le tu ia tu langa ia mai se fo i pe ona e fa laulo le vai ia ina ia toe fa to mata wai le atunu mal fa lo ia fa baro fa ya o le tu
o le tulanga i le va'alele ia o le a le fai atu sa faamatalaga i le mea a fo'i o iai pe o le tau na iai la watu asa uia faamatalaga mai lo'u malama ia te ua o sa faigaluega muamua i le Polynesian ia ma ni mea ua umauaina talu mai le i le faata'atiaga le o le va'alele pe ona iai nei Brisbane o le tulaga le ua umauaina i le va'alele le ua uma na sainia le lisi o le lisi o le va'alele le na saini se vaitaimi o Februari pea le asolosifulu tasi o Februari tausaga lenei na saini ai le lisi o le a le ua umaua i fa'amatalaga po o fa'amaumauga fo'i o le lisi lea sa na tete'e ai le minista tupe lea sa iai lea sa i tonu o le kapeneta le fioga ia sili epa sa tete'e ai na te le'i i o ina e fai le lisi lea o le va'alele lea pe fai le a mai le va'alele lea na iai fo'i le komiti fa'apitoa na tofi le kapeneta e sila i le pe le tatau na umai le va'alele o le latou fautuaga fo'i le mālō lea na umatu nei e aua le umai le va'alele le tala feagai le mai le va'alele le taimi nei ona o le iai le fa'ama'i e le mautinoa pe maua ni pasese ia e peitai ane e ui nei fautuaga sa abatu mai i le komiti lea fa'ai mai se fo'i le te fina ngalo le minista o tupe sa iai i le whainga malo tuana i atu e aua le au mai le va'alele au lea na whai lawa le whai unga kapeneta au mai le va'alele ia sila la iai le tūlanga le wa iai nei lo la tilo iai le me peina mafua na mai le kapeneta ai se a mai fuina i fa nga e whai lato fatosina whai lo atu ai o le wa mai le va'alele alai mautinoa i fuafuanga o tala fa'atatau le tupe mo le whaanga ina le va'alele e matua ngau lava ia te au la le tai ona fetau i le mea o le amai o le va'alele alai mautinoa i tala fuafua o le tupe e ngau ia o le mea la le fa'a le sila nei iai le mālo le taimi nei kapeneta i lau taitonunga po fea le ngau e feololo te le feololo le ngau o le ave te feololo le ngau o le amai o le va'alele ia taitonu o le naolo o sila pe iai ona tele me tau ona nena te o fai se fai unga ia ai avane e fale ton ia taitonu le tulanga naolo iai al taimi nei lo mana o foi tope le fai ngose o se fai unga wai lai foi se mafuanga le tope o lele o iai ni tangata o femalanga ele fa peo o iai ni pisinisi foi na le o taku mo fai e maua ele ai a mai nei le va ngona tu ele singa do nga fai a tongia o lo tu ala le va le Brisbane le taimi nei la tal fe ngai le tu vai o vai le au ngale au mai nei ele ma fai ona fai ai le tele o siaki tau na fai ona ma fai ele ona sau le va le nei ia ba le tu langa la na ta tonu iai le va le ia sa le tau ona mai sa le tau ona sa ingia le lisi le ile aso lusultasi o Februari ai mai se o le na sa te iai le minista tupe sa i tonu ka peneta ia male sa te fo iai le official tupe o Ministry of Finance ia male committee le o fapitoa sa o le CEO le National Provident Fund CEO o le UTOS male CEO o le Ministry of Finance la tona le sa ia male Ministry of Public Enterprise o la tona le sa tu batu iai le Fatu tuanga al kapeneta e mai se lato fautuanga te tauna mai le va'alele ia nana mai lato fautuanga e awale mai ale ana fai lava na no foale kapeneta ma fai le fai unga ese mai le tulanga na ma wo mana tuai le o te man tuai le misela le ho ina lo ti lo fa ma mo ngai na sa le observe le vai taimi le na sa ye le fautuanga le commission of inquiry sa appointele le malo le taimi na au nele na mali li waita mai tia fa pena fai le la tutui se le tuinga pe ala na ole fautuanga le commission of inquiry le e te tau ona vaccinate umaya i tamaiti ia pe ta yane ele i talia ina ka peneta le na fautuanga ia ole me na le na tupu ia nan sila e tatu tunu e o vale valus fulu ia so i fu al fa na ia mai fo yo manisi malu la tunu na mali di wai ona wale
wale usita ia le kapeneta ia fautuanga a komiti faapitoa na appoint sila po le ale me tau na fai o le mea la na uto e faamanatu mai e ta ule ile va alele le mea le na fai le fo ie na fai le misela ele ia se ele usita ia le kapeneta le fautuanga na batu le komiti faapitoa na fai na la na fai ina ia sila i me fa alele ia i mea o fa le ton ia o sa u famtalanga le valele a ia se me o to e fia manino ai ia o lo no pe to tali what Paftai. Apa koe whamanyo tasi mai ala i senge ia le o lo ta le e whai i Australia whamunu. Mo le saunga le mua vale. ia famtai e tu sa o lai sene ia faatino al tele o fainga i Australia ai o inei ai le Ministry of Public Works lam te faatino atua ia o le license o le certificate mo eta o le certificate of registration ele stala ai foi nei o le valele Samoa le stala valele mo Samoa ia pea o uma na faatino le tulanga ia o le certificate of airworthiness ia o le certificate ngai lo ai pe a fo i walava saunia vale le felwa i lunga le ea fe ave e tangata e pasese ia o le certificate e ta o le air operator certificate ia o le certificate le mana o mia e fa Manuia ai o mo fai ona fele le ai le a fo i le vale le mai le atunu e fe ave ia i fo ia i tangata fe malanga malu le tunu malu le lautele o le tunu ia so tangata fia fe malanga i fo nei le valele ia male le certificate e ta o le air service license ia o le license le na e fa pitoa e mafai ona abatu i nei fa abatu ele fa tangana ele ai le valele mai sa il va Samoa ma Australia po Samoa ma New Zealand ia i fo ila mai si certificate mana o mia e fa Manuia ai o lai ai le company e maintaining pe repair inga le va e siaki le va pe fa le ton ia fa pena fo i male certificate fa Manuia ai o lai lava tangata fainga luenga e fa atino ina nga luenga mana o mia mo le va lele o nei certificate suma ele fai ngofie ona fa atino e certificate e fe lolo au certificate o le tele yo nga luenga mana o mia ona provide mai ele el company va lele ale Samoa Airways ia fa maunga fo fa matalanga mana o mia e mafai ona mautino ai o le ai nga fatia ele el company ona tau abel nga luenga mana o mia mo le va lele tele le wa le se va lele la kiti ia ona me uma ele fa pena ole mana o nei mau tai au o si tami pe atoa le lua tolu Masina fa tat wai e vatu fo ile Samoa Airways e o fo ila to besu e mai ni tangata o mai e lau te sa ili po aia ia famtalanga ma fa mamonga tonu e mana o mia wai le o lava ato tonu Samoa Airways le taimile nei le a fo ile to mai mana o mia isi e mawaisi famtalanga mana o mia mo le ambangi o le va ia o le famtalanga nai i meio certificates o tal tonu ele i mai ai ale le taimi nei misalo wala lata ina uma ai le i mai ale le ona fa atino ia faingo o certificate uma nei Malo, Paftai. Tai lava i lau fion foi po lau to fale. O le fisili la. E fia se kau pe a e tau o fia pe a lisi pe tau o fia pe a whakau. O le ase tau. O le vale. Se o mai sa wa e si le fia le pula. ia ese ale tau e fua vo ale tau ile tele o meo le tino le va lele a fa pera en faina mai tau o fia le va po se meo se luas fulu miliona ai mai la tele yo nga luenga mana o mia e mai la te rope mana o mia to ta sui uma wafi
ia ma fa fo manisi vai ngol vai umai foala me mana mi fa fo wai wala ta pole valus 10 miliona tala Amerika le fa vai tu pe Amerika ia por se lau foi miliona e ma fai foi na fa ta mai se vai il se lau por se lau 5 miliona a mai dal va na le tele ni si me mana mi to fa le ya ti dia ia ole tali atu le to nga va la le ole fitu to lu fitu valu se lau le tala no atu vai e mawhaina mai le wa atau ngofie a mai le wa atau ngofie ia tele ia tu pe alu to e upgrade ai na ia mawhai ona maua le malosi mana mia ai le fer wa a mai le wa atau ngota ia le tele tu pe alu ai to e fa le ia ti ia le tulanga tau na mana mia mole ai le fer wa le wa Fauoo o tule pa mulmole. Au lea sau finangalo sunga tu le talofa. Lea sau finangalo e le ngata o e se fulu tausanga o fai masi i o Polynesian, se fulu tausanga na ipisi. Au lea sau sila ma sau tanga i whaatangata su e tusi a Samoa. E te tau o na iai se tātou wa lele. E te tau se mea lelei se iai o se tātou lava wa lele. Pamunimone. ia fa tai o tal tonu se mele le a o le fa le lave a te tau a le mawhai ona tato lava se tupe tau te o ninga ai se fa lele ia tal tonu le tau no tato tau mawhai o se fa lele a la o le a fa polonga ai le atunu mai lo wa tal tonu ele o nga fatia ele fai nga ma el tato malo ele vai temile nei ona lato o ninga se company va lele ai mai se lava pe a tasi le va lele wa uma fo ina na asa mai ele Samoa Airways Polynesian o nga samia mai taimi mai e fai ele tulanga lea e na ole nga ula vale mena o ia ele ai ma se polofiti e mau a polofiti pe tasi pe lua wa le pe fata ita inga la talu ona faia ya ba lele ena lisi mai le lua fe se fulu fitu e tau mai le tau sanga le nei le lua fe lua sul tasi tau sanga ia fa de tal tonu wala talata pa o fo ile se lau miliona e tu pengau al company ona ele i uma na fa ona o kika ele i accounts ele i faia ore do accounts ele lua fe luas full lena uma tau sanga lente de i mal tau sanga nei a tal tonu mai o to e uma i fo nei fai ore dia wa ale lata ele se lau miliona po se lau over se lau miliona le tu pengau il fata usanga il va aiena va ta tasiana lena lisi mai ma ta tonu tu langa fo na o ye ma te le ta teno o yoe ya te wa ya e fai el malo pole il malo se va lele ono le tamo fai fa pa u pa se feo ina tanga ta la feo ai polonga le tunu e tongi le nga tulanga tonwana ola e tele is company va lele ma ye le si fai ngai fai pe na o ta umombua ole joint venture manisi Airlines ole Pacifica ina ia fa ma ile le avenga o tau aveina ole risk ia po le tulanga ona fa le tonu mai se il fai ngos company va lele ia I hope ol nai e malama tula fa matalanga pe Nai manai. Pafte telo la fil muli telo foi tu no ala o fionga Fauoo. Ole si itia ole vaenga le tau tourism. Pe o lena me I mai narta to atu nu ina wa fatia ya fa tele fo I. Manatu loa e si itia le vaenga o le tourism. Ai fa ngalo le ngata fale man ele o Samoa. Pio I le va ai tatu por kalame Fauoo na matai lon tam fa modernize Samoa. Si itia upgrade le mo le landscaping, upgrade le mo hotels, e te tau ona iai masona va lele. O ina le va ai lau tele ma lau telenga le va ai na mafua ai loa ona tura I mai Samoa e son turanga fa le tonu. E te tatonu ina lea vaenga fa mon mole. e tum tua eu ta tuduina lava le tulanga le ta tonu wa fa pe na na tala fe ngai ale tatu tau mo fainga mua le na
ai na umalolo tatou tau mo fainga mo mo wanga ele tau na tatou to e fai le na tatou lo na tatou nga wai awai ele asa si me o vo ya o atua ile nga ya te ula ya fa pe al me foi na le o le fai o le me te lo ele tau na fai ai fai ya mari ya fa tai manino la fsi tai Fauoo ya tai la Malo la whaftai e amsalo naua pa whonga foi al tātou watunu pola manino mai o le mtaupu le waalele. Ia ai si pasolo ia wa lepe to luona I fasilia. Ia ono le fo vai o taimi wa fo ia le to fo la o fionga fo ono fontanga. Se ia mai so sila fia ile tulanga le na ia nei le representative fo le ale UN le male melen tupu nei. Se mai sau nganga fa mamla mai fa mol. ia fa tai o le arte o te fa mo ai I tusinga e no va ia ile pepa ia po be foi fa longa ile le tio o le tulanga ile mua o le ele o ia se fa pe foi le na o fai tio le malo anga ile le organization o le United Nation ele ai o le fai tio nga le malo le o ia o le latu sui le fai nga luenga I nei Samoa o na folinga mai o mata upu ia o ia taula mua au mai luma le taimi le nei pe taimi ale a mata mai fai nga palota e pe e ali mai ai lona tau mo fai fo ile nei e ia au se tu I tu o parti e tama mo e su ele fai nga malo ma o tu langa le nai ele tala fenga ia na fai nga ia fai nei Samoa ona e manino atua le tilo e fai taula ulu e lai e le mela fa au e le fai ngona nga wenga e fai ono le taimi le fa tino ai teila o le full pasene le sa e fina wai mo tamaitai lai na te sila fia le umale o lai fa tailis fai nga malo ia lai pe tai walu a fo I pe e tu mai le si tu a sa le tau na tu mai le si tu sa tau na no fo ia fa tari po le al tu langa o ia mai sila mata upu ia fa pe o le same sex marriage po le fai pui ponga tama le tama po le teine ia male abortion ia po le fa pe o fa pa o pepe le ifana na mai ia male euthanasia ia po le fa mali liu le o ele I mali liu fa malosia fa mali liu o ele I mali liu ona o le tulanga fo nei e va yatu wa ele tulanga le leise tulanga o iai pe a fa pe e fa wa pe ona fa tali se yo le taimi mali wai o mata upu ai e masani ona amai le United Nation la fo e tabla mo ai le United Nation fa pe mo ai ata tau tangata soifua o lato faia fo I me ia tunu isi tunu o le lalolang ai pe ta ia ne o le taimi le nei o le o sila fia te mai ta ile nei o le loma ia le loma fa nga palota ale tunu pe se I o le o ia au mai mata upu e fa folinga mai fo ile nei o le taula mua le malo e a fo ia e mai mata upu e lunga ina ia va fai is fai unga ale be mon ele o ia ma se ma fa le malo ia mata upu ale bo no fo ma au mai luma fa folinga mai ai ina ia fa malo sia malo e fai at se la tutan ai la tele singa luenga la po le ele malo mai masalo mia em toi masalo mia fai nga malo e tanga tala tu mai tua ma tu le mai ma fo I ma fa ton te mai ta ile me fai ina ia a fai na pe a fi ai tato fai nga palo tale lo manei mal tu langa na le a fo ia e fai tio ina il fai nga malo tato lo ia nei ia le tanga fai nga luenga le ale fa la putonga le lo lang ele o fa pe o fai tio ina le fa la putonga a le fai tio ina le te mai ta ile lo fai nga luenga nei ona bu masani le fo yo ia ide ai mai se ia tangata o le fai nga ai mai se ka peneta o botuana iatu ia mala sunga ile
ele tai o le tuagai po le sa ave ma palemia o latou sa fai mea faatasi i le tele o tausaga o tuanaʻi ma ua masani lelei ia ma o le mea na e atili ai ona masalomia atonu o le e faaauau i le vaega lea ma e lē tau ona tupu se tulaga faapea ai mai organisation sia ai le falapitoga lea o le lalolagi e tau ona tutu o tasi ma mao ese latou tulaga ma mea i o polkiki ona e afāina ai ia o sa'u faamatalaga le tulaga lena i le representative a le UN le o lo'o i nei Samoa Malo la whaaftai i o lea lava o mai tau atu le ua manino fo i lea mata upo le ua uma ona e fosia. Ia sei au mai aso fina ngalo i ngei me o lisi a sainga ia o lo ta ua pe monia mal whaalola. ia faafetai o ke iloa e le o se mataupu faigofie le mataupu le i lisi a saina po ele ia lo faapea o lo'o faaoga e saina ia o te talitonu o lo'o ia ia fanua o lae lisi ai le lisi masani ua o fanua Samoa ia pe ona silafia i lalo o le faavae e lē mafai ona faatauina le fai na faatau eseina atu ae ua iai le ona ua iai le tulafono e mafai ai ona lisi e fanua ia o lisi foi na e mafai ona toe faatau le lisi na e sesi tagata e sau e faaauau le lisi pe ateʻi ua fai ele manuia le pisinisi a lē na lisi ina alae leʻi uma le taimi o le lisi ia o te iloa o le faaletonu laʻitiiti lanai ai mo mea taulisi o fanua Samoa ona le tulaga foʻi lea nei teʻi ua alualuā e moane le ata ua motu atu le lisi ma faaogā e tagata lai lisi ai ua mataulia o isi lisi o le umi pe tolu se fulu le fasefulu tausaga e feola mai isi tagata o le isi auga tupulaga o latou lē malamalama i le tulaga o le lisi ma peisa ia o le mea na lea e fesiligia ai te iloa lai e talafeagai a isi lisi au te iloa iai foʻi nisi lisi e o loo faaletonu ma na o loo popole ai nisi o aiga ia latou lisi o ai maise a mo fanua Samoa ai maise ai ona o lisi o fanua Samoa e peisa ia o le tagata la e faapea o ia e ona le fanua o le saʻo o le aiga e popole ai o suli o le aiga ona foliga mai o le le stala i lalo le saʻo o le aiga ia le fanua le fanua e lē gata i le saʻo o le aiga suisui saʻo o le aiga mai lea taimi Malo whaaftai ia masalo la usil mulmuli lea ona o le foi ua vaavaai atu ia ua la atoa le pasuli minute ia le toe mau ia tapena foi la ia leo la fionga mole a moe foi ia ai o le aso silafia i le whainga palo te alo ia ini pei o le maua i le savalia foi le savalia ai tia vea se ia mai sau whaamaninonga lawa le sa tu fasili ai foi le se tasi o whawhenga po le asi sao le nal whaalola sa o matamata se vaenga o le whaalauloa lea ma sao iei le se se tasi o whawhenga sa tu ele avanoa mo sana fasili ma ila whaitau la ilana fasili tu selo se fasili a peo sana whaasoa whapea atu foi nei o lana tilo iai e peise i o loo whaamua ele HRPP mo meo ngaluenga te tele pei o malai vaalele o wafu o awala tele ma fale te tele ai wha tuanai mo meo o social development na o mai tawina le taimile na ina ua tali mai le sunga ia tula epa po le tai fo le tuangai wa matua le fia ia te ua le tali a le sunga tula epa i whawhenga le atu sala o te ngia pe o se tamai titi fo ile nale po pe o se tamai so na tali ile o te nianga fo ina I whapea o lai tele ia ngaluenga le fai le malo sa tau e mai pe mai le o malama le sunga I whawhenga ngai i meta o social development
ia o au ia faapea sole o te ofo ile mawhai o na whai o sia tuai ngā tali faapea ai mai se o le sunga ile faapea ngai ngā totofi ale atua sa tau ona whaaloalo ia ile whai ngā tali ia o la tilo ta ilo ia ai pe ato e whaafonga ia le tu malo ato e whaasau i lunga o le YouTube po le Facebook ia le sau noanga le atu le epa na whai ia na toi whaasau fo i le good morning i le TV1 ana nafi le whamatalanga le ma o whaapea i lona winga matuala vea ia e tula epa i le whamatalanga le whaapea ngai ngā whaatau i le whaamua le HRPP ia o te leiloa po le ase a whaina o ia te aua ia te leiloa tau ona whanoa noa i fo inisi o sui o le itu malo ai mai se o leo o loma i le o lo whaatali mo le palota i le afo i le vai aso fau ia o sa au whamatalanga atu le tulanga le awa na au mai tawina na au whaapea na au iloa ina lava e sau nei se tali e tula epa i le whamatalanga le se tali mama awa sa wala mate sa uli tali o le matoa mamafa alo whaaftai. Io le maua o le po le whataunuina pe ese stai me whataunu ai lau tō malangatu le waucheu mo sanga lua ia po le sao lea mai malie mo nei pe o te tu sesi aso. ia o te le i o mauti noa po le ale tūlanga o iei le paule whasisilanga le na maua mai le mato tai fono wa o le whataunuina le afo i le whelo inga ma sanga ngalua i malie ia ele tau mai se mafuanga a tonu mau te loa muli se mafuanga ia ala vai atu iai a tonu se tūlanga fo ile nei wa sa fai fo ile le whala uloa le HRPP ia sanga ngalua ele i whaia fo i malie o whenga sa fai iai a tonu po se tūlanga wha pēnā fo i nei o lo o tilo iai le fio anga i malie wha pēa ono le i whatanga ina le HRPP e whaise lato whaalau loa ina a tonu po whapea mai e le tau fo ina whaise mato whaalau loa ina ia pāleni pe whatutusa le afo i le tali ave i tu afo i whai e lua i tu whai e lua i e whai lato whaalau loa le taimi sau tau mate atu na ia i wā o le vaias o le whaalau loa fo i le HRPP e le i whai fo i mari sa whai i a whenga ia na o sau tau mate au te le mauti noa na o sau tau mate tulanga na walaina le tau nu Ke le lava mo lo sa fo nei tu la le fiaf ia ai manatu fo ia ono lewa ula ta fo taimi e pe ona fata plainga ona wa foi ia ai amia sau no mulmuli para lo pe se me o finangalo ai ia po la foi se fato fala inga o ia ile tato vanga fa fai wa ia fainga palota o lo ia nei mal falo lao ia fatai mole ava no e batu ini si famatalanga e sosoani mta polo tato tala no ina nai fa so ia poni manatu ia sa boni da fonga ia sa fai nisi o sui ole a foi le HRPP la to fa ala loa o nisi foi o la fonga sa te lona fai le tai ole HRPP ole la tango e ta watu ia la fonga ia na fatu le sa fa matalanga fa tau ia sa tali ia ole la fonga le sa ia na ova ia pena u fa longo ia le foi sa principe sa print observer fa se stacione spe pa fa pea a fai sa to tongi le la fonga a Yesu i lona taimi a nei le lalolang pe ai sa la le ta wa no tongi la fonga a una tofi le tu sa moa ia te oe ma na ia fo ile la fonga fa pea la a tonu sa a la tali tu langa le ia o le taimi na Yesu ia isala elu taimi na o lai pule lalo i pule o isala elu lai kolone o loma o lai lalo pule nga loma tu sala o la fonga fa a loma po kaisara ele i kaisara sa fa ia ele o le bele i tato nei Samoa
O le ia le tātou nganu. O le fua i le whainga o la fonga whaife au. Ma o le mea na le na uta ua mua fo isi tasi o tātou whaatala noanga. E se mai isa moa ia tunu uma i le lalangi. Ona ole special treatment le whai mo tātou whawhenga inga. Le ua ta ua o au whaalpenga. Ma o le whaatino le tūlanga le tōngie ni la tō la fonga. Ma o le tūlanga na iai pero ta ua o Samoa le ua pulea Samoa. O le taimina ia Yesu le lalangi. E le pulea Israel. O la pulea Roma. Le taimina na. O la fonga mai le malo Roma na sa fai. O tātou le ua pulea Samoa. Ma o tūlanga na mali dia ia o tātou mātua le amatanga mai o le tuto tasi. E le tōngia ni la fonga fai fe au. Ma o tūlanga na te loe tau na wha awawa i pia. Se ibanga na o iai se si mafo anga te tau. Ia, ono so mai le se tasi o la fonga na ufa alongo iai. Ta peo le lua se lau ta la o le osi itia i le pensione. Fa peo o se fuafuanga le HRPP sa lato faya peo na lato faya i le lato tala o le tupe fa orioli. Sa il lato tala le tupe fa orioli. Sa iai le lua se lau ta la i tonu o le. Fa peo o le pensione si tia il pensione mai se lau ono sfulu. Ia, o se la fonga le sao le la fonga. A tonu e sao sa iai le lato tala le tupe fa orioli. A le upumonia. O le lua se lau tala le pensione. Sa i tonu le manifesto ale fast. A mata mai a November. O le pace fa orioli le ale HRPP. Fatu a fai a masal pe o uni fatu a fai ai po me. Lona winga. Na mua tu il manifesto ale fast le lua se lau tala le o pensione. Ai le i o lona winga na copy le. Na copy le HRPP le idea le ale fast e fa si tia le pensione le lua se lau ale folinga mai o ndofo fa pe mai na copy le fast le ai mua alu le manifesto le fast ai le faia se talo le tupe ale HRPP lona winga ya tia o la tuna la to copy ina le si tia o le pensione le lua se lau ya o le si maule na ufa longo talwa ne yai ole fa pe o si tia le tau o loa te tanga laisa matanga si ma ono le fainga malo le fast ya ta oe ele o se tu ainga sa ole tu ainga ma ta dia fo yo le pe ona sa no ya sungal tai le tuangai ole tau o loa e a fo ye fu ele bele ta ole supply and demand tu sa ole au fai o lo mau market ia mal telo tangata o man na o fa tau o lo ia ole fo ia na ole tulanga la ia ona wa be ese le malo le price control board sa ia le price control board e fa tonu wina le tau o lo ina ia o le so ona si itele lunga ole la wa tu ole tu la fonu na ta o supply and demand ala ititi o lo ia o si tia le tau a tele le oloa i wa pau le tulanga fo ina la ile marketi savalalo marketi uma ia nei bo marketi o ia a tele ia pe tele talo ia wa pau la titi le tau lalo ia a la iti fo ia tel watu fa alwa ina pe fa tu wina le tau ma le tulanga na le ia a le tulanga ta ua ya sila o le si tulanga o le tau oloa e wala na si tia le tau oloa o le afo ia o le tau o va o le freight o le matua matau ti o le si tianga la we ni le tau o afo yo freight o va ia mare si foi tulanga wa mata on tango ta ona o le wa mata ona saula le afianga o le fa mai o ma o tulanga foi na le wo fainga ta na mo on singa ta fainga luenga ia ma wo fainga ta ia me mana wa tango ta me mana o mi fa tino inga luenga ma na wala si tiel tau o lo mai fafo na la si tiel tau o lo ia no lo mai fafo ai tu sai ele pule le malo tau o lo ia pule ia tangata mai ia lo mai fafo ia o stali na ile tulanga na ile fa se al tu sa o le tulanga ya nga ai la le mele na fa ine le fa se fa pa u le 2% le tele o na ngal malo o se so ani tele na ile
i le pa'u i le si'itia o le tau o loa mai fafo ma tau fo'i ai ka i pisinisi ona fa'aogā ia le pa'u lea o le tau o le tise pa'u o le tau o le vai manisi ma pa'u o laisene pass on i customers ina ia tau fa'ataugofia ai tau o latou o loa le ala ua fetau i lelei le fesoasoani lea a le fast le ua fainei mo company po pisinisi ma le lautele le atunuu e fesoasoani ai le taugatā le ua amata ona alu ai le tau o loa mai fafo ia o se tasi o ia ke loa la ule te o ia o le ana uto e whaalongo whai o le ta umai ai o le o lo whai pea lava le sunga le tai o le tuanga ai le wha pea mai o le whai ngā palota le whai a pelila whai mai e malo le i pipi ia o le nāua o le ilo pe wha whiana e te wha sa o le mea po le ale winga po le ala le mena o ese ai male ma le malo pe fa pe ala na malo le ja pipi o na wa uma na fai le unga fa masdonga e so le tula fono le mesa la tu no foi to no mai la so lus fu fa me e o mai la so lus fu fa you like e lua le ia masina sa so le tula fono ele la tu no foi pe to no le o le malo o sa ta una ono ese ina o uma la so lus fu fa me ia o le tulanga na o le te fa no ai ona o le o lo fa se ina pe sunga tula e pala tunu le tulanga le fa pe ai e a fo ia e se le fa tau to ina o le malolo ia nei se le mena fa tau to ai ia mai na fa tau to ina o le na wo umana manino le tatu tunu na tulanga e le tau na to e tau pe wa folinga mai o le auto no fa tu le pa failana faisolana fa matalanga le fa mai le tau na sasa ina person fan mo mate ia ole mai ale me o leva na umana malama le leisa mo ale ai tau mo fai fa se mai ia ta tun pa una sa u fa matalanga le nei tula ai abatia le se fa malulu watu le tatu atu pe fa pe wa ia se ngana o le tau tamali i tau fa fonga ia fa atu malu puenga fa pe fo ile ai mai se le fa fonga anga ai o lo mai mo mai fafo ia mal tatu tunu fo nei ma li dia pe fa pe o ye se ngana o le tau tamali i to fa fonga anga nei tula ai Manuia lava le ia somba fo fanga toi alo aftai lava ia na si to e so atu alia ia o le asa upiti o ku maua ile awal fa inga palot se o mai so finangalo ia o awa ia te tu sama prediction ma sunga tula e pa la ta jon kula e pa fitu la to ia le fo ta jon we fitu fo le fast malo ma fo le fast i no fo ia fitu wa ta jon o le si berna ta una mana tua le au palo ta mo le vai aso fo e te tau no to fili se sui e ma wai le so soani le tu malo o fe mo wai le so soani le tu malo o le fainga malo le watu on mabtino alaba ele to sui el fainga malo o le watu le fainga malo e o le fainga malo na taun to filia ye sui e anga il fainga malo le watu la il termine el fainga malo ale fionga le safa pito ia po le fatu tu le tua sa mo tas ia na o sa tu e fa popoatu le aftai tele lava e lau to fa fu po la fionga Fauoo Tielu ia awa foilo sao ia atono leo fa fonga ia tato atunu o tau malele atu ia tunu mamau ia mai se foi samo ia o leo manino ia lau fa foi pe ona e fa manino nisi mta upu ia le lava o lo petula ia tulanga pe ona ia ai manatu ia le ia nga foi lava ia le toita ia pe lava le upu foi le ia o te aso anai mo awa o leva ia ia o le atatu walo atu mo le whainga palota ia se mai afo ia on tatu toi whiroa ila ia le vason tua ia langa o lewa ia tu la fono foi le asio tatu malo ia e poloka le aso lua ia ai pe o le aso ngofua na i nei po le aso lulu ia tapena ai ia awa le aso whaleile ia mo le whainga o le aso tofi mo le amatanga le whainga palota ia nei lawa i tu la ia matuai le nganga whaftai
le fionga whātonu nei, ia malo nei tangata, ia ono lo tali na o mai foi, ono le mana o lawe whaamanino na inisi o mata upu, ia o leo wa a tō whala pe o lea moana ngana, ia mātou te talo, ia lofa le tua, ia mau pelo soifua, lau lei le ngata i le tū whale tino, ia sili le tū whale nganga, ai mai se o le whale tua, ma nofo ialo, ia wā fui le au mawai se o tātua tunu, ia wā fui lau tau tua, ia mātou te whapene ia tua le nei tū la, ia manu te le ina le nei a fiafi, ia mai se foi o tau almanga mo le whaiunga le nei vai aso, ia tō whaia, soifua mai i nei Amerika nei, lau fionga Fauoo, ia po lau tō whafui Fauoo Tielu, ia lo tele atu so mo tātou, mo le nā futu, ia mai se foi o le tātou nu, whaftai. Sai lama, ia te wha se fua te repa. Wha se fua te Taulapapa. Ia, wha se fua. Ia, o le nāu o tō mai moa, whafonga se tasi foi o tamali, ua iloa foi lo na sao, se fulu tau sanga o ngā lue i le EPC, ia mai se foi o le valele, tampani valele, au iai lalo le Polynesian, ia o le tofa, ia po le afion foi, ia Fauoo Tielu, ia awa foi ia santoi whaasoa mai, ia malantua lalo, ia mai se foi o nisi o mata upu e pei lava o no lo lupe ai pea, ia le tofa, i le ngata i tonu se o tātou atunu, ia au tā pena malo Faiva atu, ia au wā, ia le whainga palo tala i titi, ia mo le nawa i aso lumanai, ia mātou te tonu, ia walawa se soutou si la fia, ia wā ia ili fo ina inisi manatu, ia mana inisi fo i meo lesa tau au mai ai son pinangalo, ia tau longo mai ai, ia mai fo i sana ia fautuanga, ia wā lava ia le tamau ainga, ia wā fo le soifua lau le lei, e pei ona iai, ia mata pena ai, mo le whainga palota, la lava wā mai lana ia tualalo, ia o le whai mai ia le tuangai, i le taitai ia tuila e pasai le e fitu, ia a le fo i whai mai le tātou fo i tu le e fitu fo i le tātou wha moe, ia mea la lea, ia o lea le ata atu le pese lea, ia tau ia ina whalongo, mau ai se toa malie, ia whai mai o le mea lofa o le Kirisimasi, ia mai le Pacific Love Band, ia e tātou te whalongo ai, ia o nā watu la ia leo tau o mango tutoe, ia o leo le ata, ia le onu, ia pe o nā matalia pawe ai tātou po kalami le nei tu la, si whafonga o le tae au Fauoo Radio Samoa, ia mai California, Long Beach nei, ia ai mai se le awaunanga, Tautai ae, ia le awaunanga i Tiute ma Faiva, ia usi maia lau whafonga. Our friends have all Ole besele a matai tala tātou po kalami, ia waso whanau, you ia and ponga mai na beso, I. ia ai mai foi ia o nisi o tātou kalami, ia ona tātou whasoala ia lea nai tau pulai tala i mai Manua, ia There's tātou a tala mai Samoa, ia usi mai. tree, stockings on the wall, knowing you're in love with me is the greatest gift of all. The fire is slowly fading till it's in the air. All the kids are waiting for children everywhere. Through the window I can see snow begin to fall. Knowing you're in love with me is the greatest gift of all.
special na pe ona fongaina mai Pacific Love Band. Ia o nisi fo i o whātunga o nei vai tau o tātou tūlata fo i leo mai o Christmasi, the greatest gift of all. Ia o tasile o whātunga, ia tātou te mana natu ai pēr, ia ai ngolo o whaangasoro pēr, ia le tātou whamuimoe, ia wā fo i le alo Faiva si o tātou watunu umo lewa i asu, ia tātou tala Masina ia lofa le tua ia whapena lava, o nei ai lo nanga lelei, ia o tāpena pena a wale whainga palo Talaititi, ia wā fo intu langa o le ai, ia tātou maua pēr le sa ili malo pe ona saunoa le taitai fono, ia ele sunga ele lauli el mali tua, sa ili malo i la, awani o tātou tau whai e se lava le o langa ma soifanga nei, ia mai lava le tua le whae, ia, se tasia o aso whanau, whamanianga ua taunu mai, ia o le tamā malo Natali, le sunga ia David, ia mai se o Suaesi, lalo ulu, ia mai Viva fu ia, Viva ma le whanau, ia mamuli atuai ia alufaanga, ia maua pēr inisi ase tele, ia amuia fu, ia māneia fu i o le tamā malo Natali, ia e aso whanau whātas, ia o taipei e o tau fu le pei se twin, ia ai au ngā, whaftai tele, ia muli atuai fu i malo whaanga o le whātonu ma le tina, ia maua nisi ase tele, ia whapopo pēr, ia awa, ia le anga i luma, ia lo tō soifua, ia awa tau tuaina, nā fu i tū o lo tō au mauai manofo ai, Manuia tele le tua, ia le pese lea, mai le hui ohana, ia pese lava mai Hawaii, pua liliua, kasi o whātunga tuai, tātou te manatna tuai, si fofonga tai au fo radio Samoa, California nei, Long Beach, awaunanga, Tautai ai, awaunanga, i Tiute, ma Faiva. A Manuia le tua, mauni si asitele.
Hoina mai kapua, e kapua lilileleu. Ae ika hohe nahe, e ho'i ai nā kamana. O le lofaanga na pe ona matu ia e tala tuai a tātou lofaanga fo'i o aso whanau ia nei pesenga ia tuai pe ona tō whaafonga mai le hui o hana ia ma le pua lilioa e le tātou te whailoa o le pua Hawaii ia e pe ona iai ia le tasi ia o whanga ia whamanuia pia le atua ia manisi fo'i o whailonga o lātou aso soifua ia o le pesel na e moli atuai ia ia maua pe ia ni tō aso soifua i le mole lumanai whapopo le atua ia wa lava le tautuaina ia wa ia pe au mga luenga ia meise wa onga ia ma le tautuaina ainga mga luenga ma ka le sia pe ona iai ia nei tu la ia si mai lau tō whaafonga se i o tō whaafonga fwoi a tātou tala mai Samoa tātou news ia o a fwoi ni mea o tutupu ma o tutupu ma o la tutupu ia au sau ni atu ala Faiva atu ia au wā ia lana whainga pālota la ititi i le mai aso le i le aso whawaile ia usi mai lau whaafonga. Atul si fonga le tai au fōu mai e pia alo mai o le whaapoponga o atamua le nei fo i aso. O le whātau nuina le whaamoe moe le vang whaupwhai a le whaatuatua i le atua sa ma o tasi po le whaas. Le za tu e a whia i le fiu ango malia le tai au le stofi nei. E malamane le tai au o lau tutu fale ie ma te unga mata ngō fie mo le whaamoe moe. Pe tai o le a fia fipo a o lumana i le whaamoe moe le i malie. Ai o ane se vaenga o matai o le nuu lea i le ofisa o le whaasi vaitele ma le aveai. Ele ima wasa tātou tala ma matai o malie na o atu le whaas. Ai o le tala mai tutonu o le mafua anga le o le tau nuu ai le whaamoe moe o le vang whaupo whai le fiu anga. Mai na whailo whala wa i tele ai le tei fono le sunga la au le mali e toa pula tei vau le wate ai lunga so ta inga tele vavave le la asanga o iai le na whaamoe moe. I le tausinga lago le vana nofo ma le whawhero rai, ma le tausinga le vai ta oto ai le marua papa, o le whetausia i a wā le tātou malo i ma le tātou no. I e mana tuai le nei aso i nei abatu le nei whasara launga lo ia, i nei e manino malama fo i le tātou ainga o le whatuatua i le tuasa mo utasi, i a ono le sa tātou tau pule tātou te whisira whai nei malie. E malae fo i e whamanusina ai le tō whai wa pipi malie ma le vaitu e lau, ia ua manatu o tātou tau pule ia aolo ia i petu langa le maorfia o le whatau nui nai le whamoe moe le so. Ua whamalulu ai fo il tei fono, ona o se whamoe moe ua whaafosei ona le tau nuu. Ia o le nganga ma ua lalo le nei tai au ia o te asua suatu vai malu i puenga. Ono tulanga fo i ma tonu whaisa tātou tau pule ai nei vai aso. Ia ono tulanga le maorfia, me se fo i le lolo wao le tau. Ia ua manatu ai e tolo po le tātou whamoe moe. O le tu malo sa nganga lua e to lua matai o malie o lo tau wa mai ai au fiai le sui el bang fa upfai o le fas le sunga fa longo Ivan lea na tau la mua i tāpenanga o fale ie ma le fa moe moe o le tau nuu lana vanga fa upufai lo na nuu. Ua fa tonu ai le fa amsino o le fa amsino nga fa ai tu malo leo leo. Ina ia whaia susu e ngā whaaloto i whale, le whale tonu lea na mōli mawatu, e se li i na lato mōli atu i nianga whaasoli tu la fono, e au fiai mal mōli anga o le lafo upu masoa i leo leo. Na sao nola sui komisina o leo leo au apa au longo i tino Filipo na ua fasilingia, ile mta upu lea, ua whale pui pui ai mōli tolu Masina se li i na ia tau ile whaamsinonga, le loka o ia ile pou, sao no au apa au, ua tuli ai nei le whaasalanga o le li ile nā peitai, o le suesuenga le ua toe polo i ai leo leo e whai, ina ua fesiri le whaamasino, ile tama, pe ai se ana palau vale ai leo leo.
Pei tai, na angi ai loa, le loka o ia i le pou, o lona ie na sulu na pau, ai ua fiu e tau wala awane, e latu se isi e sulu lona ie, ma mafu ai palau vale. O le vainga tonu lea, ua toe ola mai ai le nāmata upu isosu e ngā leo leo o whaia nei. Ai o sao noa au apa au nao o atu ma whau tua, wha manatu i leo leo, i le ofisa o leo leo le i tua. O le lato ngā ruenga o le tau tua o tangata lautele, ai le o le wha o ngā o le leo leo, e sa wai nai tangata o leo tunu. So, awangi api usinga hapia le authority ma le pao leo leo so mawhai ele mahu le kusapo le ale le anga gaka pe o ba pe o kata o mai la koia kau lalo whawai o sa me la ngata mwhai stress leo leo na E ui ele i whaia se tangi a le tama whaasanga i le sāwanga leo leo na whaia i ate ia. Pei tai o le la asanga le nā ua iei nei. Ua polo i ai e le whaamsino leo leo. E whaia se suenga i le whaamtalanga lea ua whaia e le ua mōli atu. E ese mai lona whaasalanga whaafale pui pui tolu Masina ua tuli. O ngā luenga whai whaatase le whaamsinonga, tanga luenga leo leo, whaalapo ptonga tu ma oti, i le whaamuto sa wanga whaasanga i te maitai ma whanau. E peo na mōli mawina fo i whai unga whai le whaamsinonga maa walunga. O savali ai nei le lua mai aso talu na alo i le whaasalanga whaafale pui pui valu tau sanga, o le tane na ia toi whaamalo sia se te maitai, sa lano no fo mua mua. Mō le pui pui i lango na a fia o le te maitai na sa waina, o tātou tau fia i le suafa o le tane. Ai wha mōlianga ese o nāli, e au fia i le lua o le whaamalo steine, o le whai o ngā o inga wafuai ni Manuanga o ngaonga, ma le umia o se au penga matautia. O le fionga le whaamsino, Justice Roma, e ana le whaai unga. I le lipotia leo leo o ta wai o mati o le lua whelua sifulu, na toe whetau i elto o lua lea i le isi nuutu taulanga ai o te tea. Mai na toe whetau i foi, ma wa ai ai le tane i le ata o le pā anga fau o le tamaitai, ma afu ai le whao o ngā lima, whao ngā aise lau papa. I le whai unga le whaamsino Justice Roma, o ta uai, ata na tu ina atu i le taimi o le whaamsinonga, mailo ai le onga, toto lia i fōlinga o le tamaitai mauna o ngā lima ma mai tulou. E ese mai nā ngā inga ai o le whaasai foi, o nālu i whafo le tamaitai i le ma le whale. I li potio le mea na tupo e au fia i le leto i fia wa ai o le tamaita i ta maloa, talu le umane o le sāwanga. Mai, o se tasi fo i leo mata upu wonga o sāwanga i totonu o ainga, i le mai tau o le whaamsino, wala ngāta tau i aile whaasalanga whaafale pui pui. Ona le ngāta o le sāwai no le tino, ai o le toe whaamalosi o le tamaita ai, po o le sā avea mana pā anga. O le whaasalanga ua ave iai, ia ta ua tuai fo i isi tane, e le se awa noa moi tu ai ngā mionga whapea, e ta tau lava le whaasalanga le sā wanga wa a fiai le tamaitai. Ma polo i ai le whaamsinonga, le nofo salai o le alii, i le whale pui pui mo le valu tau sanga. Ua whaasola tu i tua le whaamanatu a whaaulu o le matanga ruengo leo leo. Ai mai se i sui ko Masina, mo le toi whaamanatu, ma tapu e si la fio lau whai ngā ruenga i ofiso leo leo inu i tua. O le mai aso nei lea na wheilo e toi le fionga le sui ko Masina au apa aulongo i Tino Filippo, i le ofiso leo leo sa tapuala, mo le wha moe o ta ua ilunga. Whaasanga i whai unga whai ali i ma whai pule o ni o fio anga. Ai mai se o whaleolo, leisi lea ofiso leo leo lo nga solo ane iai, ma ta upu tutupu i tutonu o nuu, i le tūle na isi sifo, o le motu nei upolu. Usa pe se fai unga o fai e kura ngā maru, fai pule awa pe o ngā fai u, e a fie e kura fongo, ma so de kura fongo. E manu si ai maure o le fai inga lako mōria, mea ngā kanga ki so de kura fongo. Ana alawo i le kura fongo ia ili e ko, e le mwhai inga i se alo whanga i kura ngā reka pera e so di kura fongo, o so di ngā kura fongo. Lua fesu ko le Crimes Act wasu. O le isim ta upulu tamai na ngi atu e tātou tala utonai, na mōli maui na ile masi iane, o matai o le whai ngā nu o whale u manono uta, ile ofisa o leo leo i whale olo. Mō se whaatala noanga, ma le ainga na whaate ai le nu. O le nā whaatala noanga na umane, ua whai alava le whina ngalo le nu. Mō le tau singo le while e mū peitai. Peitai o le waai whaale tū la whono, malona wha amalo singa e li i matamai tai ofisa, lea o lo o wha amanatu atu iai au apa au lau whai ngā luenga. Me la nga neng fa la mai fo i leo de nge yang fo ma mai la ku e misala ye ku la ngala ku la e mai fo i ke lo o afio an mai ni ku mai e fa e in fa pu de afia i le ma lo le ku
melanga e kaunga ia ngofo mamra mai fu la ku kulanga e le mo fai o ma alo le tura fondo pe a pe ora e wala ku suria Ai ole aunga umalava o ia tau mawhainga le ofiso leo leo. O le tau singa leo le file mu ma le whengalenga lea i lunga lava o le tulafono. atara nga ia mkanga luanga ia kau fai ia mauar nga ku fa kasima pulen ali fai pule ia au foi nga mamra ma foi ia le pulen nga magori fai pule ile kulanga le ke fa pera ko ke fu wa ye se fingar wa pela ko ye si marsia wala ko ma wa mai la lo pili e ko patol kulanga ye e no lunga ko kula funga so ta kula funga suku O mai tau ina tātou talafou se vaenga o na a inga wa a fia i pule ngā li ima whai pule. Na la tau suru wha iatu ile wha amsinonga mō se tonga fiti. E peo na la si ai nei, ele mta upu ele nu ule o whale uma no nouta. Ma le a inga o sa lue wha apito. Na wala awai luma o wha amsinonga ma walunga le mai o sonei. La inga le nā wa wha ate amale nu. Pei tai, olo o iai le polo inga al wha amsinonga sili Chief Justice Perese. E tau fia ai so se tasi o le nuu ona whaalavelawea, le toe fo ia tō le ainga i o lātou whale, ma lātou mea tō tino i whale uuta. Ai o le ngā ruenga leo leo le uwhaanga soloi nei i o lātou ofisa i tua, o le whaamanatua tu iai, o le malosi o le tulafono, pe ao o ina solia, e le pulea mataia nuu. Ata mua si ufongo le tai au Fauoo mai e pia, Manuia tuenga o le nei fo iaso. Ia, o le nau o tau whaafonga i tātou tala ia mai vai whanua fui po o news mai Samoa. Sa saunia lea e le fionga i le whatua ia leilua a me Tielu. Ia o tau whaafonga la le tele o mea le o ne i eisi o tātou atunu. Ia an tātou talo ia ai angolawa o no tau sila fia. Ia pe ia o mea o tupu, ia o le atu tupu, ia ma o tupu, ia le alawa o rua tele lawa, le ngata i le aafia o naitina ma te maitai foi o no sultu la fonu. Ia mai se foi o nisi o afioanga, ia pe o na iai foi, ia e pe o na whataunu ai foi, ia e pe lawa o lewa whaile tō wha, ia mal wha au tautang. Ia le ai pe o tau atangia mai pili e kolu ia sa a. Ia ai pe o le whatau ina na, ia tātou te tal tonu ai. Ia e o iai lawa ia le lofa o le atua. Ia whapena ai pea o na leo pu ali ai foi ia lo tātou tunu. Ia o le Faiva atu. Ia o le lawa wa tātou whai mea whasolo. Ia leo wa tea ia leono. Leo toe mau. Ia ona uma foi la ia leo tātou pese. Ia walawa asu whanau anniversary. Ia la seito e tātu lesi tātou pese lea. Ne le whamanianga. Ia mo le whaltua foi po le tausi tina ia Jacinta. Ia amtuanai. Ia tunai. Ia mai autangawa ia. Ia o lo i Las Vegas, o lo whamanatu ailo nā soifua, ia mai ana whanau, ia mai se lawa, mai a muetai, ia ma China, ia ma tai tuna, ia Manuia tele, lo a soifua, ia lo whangia le atua, mo nisa stele, ia whapopo, ia wale o nanga, ia le ngata il tau tuaina o ainga, ia mai se le kālesia, mai tātou pese lea, ia mai le matching a fupan. Ia te automai, ki whonga o tai au Fauoo, Radio Samoa, Long Beach, California. Ia, ana au nanga, ia me se lava o le Tautai iai. Le au nanga, Tiute o Faiva. Ia, le pese lea, toa lava, ia anniversary lava, ia pese koi maso whanau. Ia, pese koi lisi whai konga, maso fia, ia usi mai ala whakong. Look up to them, set tight leather. Mr. Funny, the time hungry until I fall. Tautai Mafusia tua uma e Fauoo ile se ono Fatu
Sa oa paina ai se ya pipi o tau pauma e tau tu mai e te le so e anu ia e a me te mana tua ne tae anga i le pupua na e tawina ule sua faule atua uso vale aina yo manatu wa ola ola wa e isia o ele pele wana o e ilo fatu ta o chomaya aina uau mapusia tua uba e whakanongo ile se ono ufatu sa oa maina ai se ya kipi o tau pa uba e tau tu mai e te lento e anu uta e mama e mai i po uma peio ni ai tu mano manui e tu mau te akilo uisu o folina ele piwai o matae kiama ai masi o tino wanasi lamba ai Wat willen ze het zullen voor? Ze willen ze het niet voor, maar het kan komen niet voor. Ze willen ze je wees, maar van iemand zie je dat het sigaar. Somaya aina uau mapusia tua uma e whakanongo ile se ono ufatu sa oa paina ai se ya pipi o ta uma e tau tu mai e te lento e anu ma e tau tu mai e te lento e anu ma e tau tu mai e te lento e anu le nau o tō whafonga, kai mai le tasi fwoi o li pese met se na fo pen, ni a male la tō fwoi whawhiwhiang. Ia, te o tō maia, lo wau, ia o nei sa awhiawhinga lawa, ia wā lawa, ia aso whanau, anniversary, ia o le awa tū whatasi umatu, ia au iai lawa, ia wā lawa, ia le taumwhainga o le tātou whamoimoe, ona o lewa se e mai, talwai ono tātou mālo whaalolungia lea sa au mai ia leo tau whai o lewa te ale leitu lai ono. Ia ai tel tonu ale nganga ia iai nisi o iai ni lātou whamanyanga fui po ni anniversary o lo tau ai ia ai mai se fui o nai aso fia ia o leo tātou sauni atu ia wā ia le whamna tuina ia o le kiwisimasi ia le whaiunga le nei tau sanga ia le alana ia mātou tel tonu foi ma le
nganga ia o lo whapena lava o na tu maupea ia le whamanianga le tua i ainga ia mai se fo le to tele o i lātou ia o lea wa mau atu ia wa au ai mai le nei tu la le fiafi ia tel tonu whaafitai tele no tō fo sao ia awa lava ia se tau mawhainga ia awa ia le longo puia li ia awa ia le tātou tanga pe ona iai le nei tu la le fiafi ia ai ono le lava o lo iai ia aso whanau ia matatu ia Manuia tele atu le tua ia mai se foi nisi foi o lo whamanatuina pea ia na ia so fia ia ona tam whai atu la ia le tu la mulmuli mo na tātou tala i vai whanua ia e tau whamai ai el whamoe ia ai pe lava ona se tau oto atu ana i me ia na sauno ai foi ia le afionga ia Fauoo ia ai mai se foi o le tō whafo ia Tielu ia ono tūlanga lea sa titoa kia vea ma vai usu ia o wa atua o tō sila fia lava ia ai mai se lava ono lea lava o lo tu lei wha i lei tu ma lei tu ia ai mai se foi lea mai foi se sao foi ia po le voucher foi le tau pipi ia pe ia o la fai mai o la tūna amatamea ma ai anga i le tele o falte tele ia ma mea ia ai le ai lo avatu pe ma manino ia wasili ona lātou o anga i le pe ona avatu i mea tau tu vision e pe o ina le anga le o tilo ia i le whainga malo ina ia whai falte tele whai fale ina ia mana ia i fo ia e mana ia o lai whai falte tele ai se sila lai le tūle si o i le atunu ia e pe o le o tau amata mai la whainga malo nei o le o le lifa tātou toi ti mata ma toi a fua mai awa o le e maua e whai mai o le wanga onge sa mua mai ia o nge ia ngai ko kisilfi o sa umai o kai a le wistek man tua i naso e usu al tai au te ia lai maua mai le mo le meat steak fresh naso tele ia e fiua whātau ia e me se fo na wai teimi tele fo ia se tūrou ia mo kama ue kau e rakuloa ia e alunga mua ai kama ia manga ia mo meo so sisi mu ma kama nga wai ai maka alemana ia le whainga sai ai na wai tau e maua umai me umai le ia ai pe o leo tau mai tau tu o le fai me o pakua moa ia e pe o le mea nga wakui o le kau whaai inga o pe o kako kilo a New Zealand hoi e pe o kasi ngā la ko foi export se kau whaadua kuai ia e leo mga umia kako la sa kele alta mau ainga ia e pe o le na ia o ne lai tu la ia o leo la se tue tātu nei pese ia mo e lava o lo iai la tu asa soifua ia whai puiponga ma anniversary ia e me se fo ni aso fia fo o lo iai ni fioanga malalafanga ia whai mai ale tātu kau poile o sa ma fuken ia am I easy to forget isi mai ala whakpo. They say you found somebody new. Kung may tayo po radio Samoa may California Love Beach. Nawaw na nga. Ang taya nawaw na nga Tiute. I just can't let you walk away. Forget the love I had for you. 'Cause I could find somebody too. But I don't want no one but you. How could you live without regret? Am I that easy to forget? Before you leave me, sure you find you want his love much more than mine. 'Cause
It's out to say we never made. Am I that easy to forget? Tala wa faili si amutama bangai aline mea wa faili fapea ayuna olo aila Walau mai umativa Wae pelo miau Fai mai uau lo fatu Atu pele tua Uia si le fio meau Taumaya sofanoa Fauoo Taumaya sofanoa Fauoo Taumaya sofanoa Fauoo Pilau Auna. Ya, si fonga paliel na se tasi foi wa. Na loa, ya le fai ngor kaupoi. Ya wa esel mane pio ka falung country music foi le leo tamai nei. Ya ai faftai molan fasoa. Ya fai mai ia e mai isi tu foke. Ya tasi le pese la loa se tasi foi fat pese les. Ya chimvis ya lewo pese ai nei tu la e fai lava fama tunga ya au tatu walo atu ile fai lunga ina wasa se fua ya ai mai se foi waso fia le nei mai yasu matulanga pe ona yai e tatu se mai le IPC na we manino ato toa foi pe ona mai le fama tunga ele se pisingisi mele ioi o le mele o le IPC e pei o se vaenga sosoani ai ma le mei o le mai ioi e le ai se polofiki e maua mai i ioi ia manino la ia i le ren whaamamlama mai nei Fauoo o mea e le a fia la pei la alvalele o alvalele o le pisingisi a le leila e le mo se polofiki a o le IPC mai e pei la o le tule o tatou mai tau atu nei ele ki ora a kele famaunga yo a le fo e maua fo le solar system le nga wa le pe wo fa sanga le vanga nga e ave tu la fono le IPC e a le ka ko a fa le ko si le fia ele se pisingis yo o le vanga le malo e pe soani le tio fo ya sa no fo se o le tu le a le HRPP o le sanga lu e fo pe mai e 5 miliona tupe o lai o lo iai e san saunoa e o longo winga la vai la ke leo le kup e kai pe o se kupe foi le whaanganga ai a o la ke mi e peise kai fe ai peise insure keu a keu la fal kupe i lalo ale IPC a o la ke mi wole ai ia in fala bla fa pe kupu foi e fio soang ele ia kasi nga nga kupe o le la volo aki nga ia ele ai fa kai aku le ko fa foi me le fio fa o le la o menino ia le fa menino ina mai o le IPC male vai ele ongi kampangi foi su kupe kampangi e fiso soani ia tina
Ia le kiwa a ke kele ia kwanchi e mai. Ia le fuka ko vai fe me se lau milionga le wa mai. Ia kele ka ko fa kalipea. Ia po le asa o ngā le e wa tau fai keke ka ko e maua lunga le mele ia i fulo i ngā iala. Pa mai la ia kange kele ngā ia pe au sa ole. Ole a foi ole me foi ole maunga foi le a short. O winga kangu mia uma pa ia winga sawa mai lunga o ka ole vai ia ko nga pa fai o la o ia tawa ona tato tu pel fai nga malo lo ia o na lo la to a tau mo fai ina ia fatino io pa fai e tala fe ngai ia a wa fo se fa so e pe ona mai ia fa manianga lava le pe ona watu le la afa le ono ia o atu loa i nā tāle fitu, ia o na whapēnāna, ia lea o na amai tātou tala muli muli. Ia mase i o tau sila fiala, ia o lea na sau noa ia le sunga le lauli. O lea wa makanga mai mea i lunga ele, lea wa manino nei le soala upuli. Se i tulo. Ia o lea wa tātou wa ai ma tātou mata mata iai o lea wa alu lunga o lea la fasa lau newspaper. Ia. Ai se wa foi sama ko me fo se me fo o matou mau. Ia se tala masine ai e fai lam fa mauniang a wa me uma ia le fai nei. Ai ni me foi ni me fa maunia. Ia on tatu tantan no le kan ngoi me mangingo ha e pe ona ma ua fo le. Ia wa le fo ona au mai ele e tasi fo yo o su tai tai fo le tu. Ha pe kon kaia ia i kansima ia mame uma ia leo le mai panga saula ma se lisi a ma lisi ke mai lunga e le wa me wa lu ka ko ke mi o le ko ya lu ni kala se tu lo le tunu o ka ko ki ko o e fa longo ina me ai mai sa oni me tu singa fa mau ina ia tato tilo ia o le manino mai au fa tele me le wa mai ele tato whainga malo lo iai nei. E o lea ua manino, ioi. Ali mai ai, ia ai, o le, ala le pe o na watu le nei tula. Ia na pe o na watu ai le IPC, ia male vai, ia ai me se fo il valele, ia o il valele a ia pe o na uto silfia. Ia o le na, o le o tau mo fai pea, ma tau mo fai pea, ia le o to whaafonga i le saunuanga a mai ne tātou malo. Ia, e kukusa a whaakau. Ia, pe lisi fo. Ia, e alua lunga kamanga, e koi kia se lau milion. Ioi. Ia, o tātou tiro la ia lea. Se o tātou atunu, ia mal tau ati na e ulo iai. Ia, ai se o tātou li lifa fo ila, ele situ. Ia, ono le nei vai teimi, o le alu whaama, ia le o lawa i ni tuwisi o atu. Ioi. Ia, o whiala o le atua iai. Ioi. A le nganga na ia tau peo na tātou. Ele lei pia whape e iai le valele. Pia whape e o masesi vai a peo le mesa iai le valele le sa panga fo ima le Virgin Blue le sa sau mai na i Australia. Ia po le New Zealand ma. Ia ai ono le neia ia o kako whaeroa kara le sko inga hoe se ngā mea ngā wā me ia mau. Ia ai usi maia. Hei maia penina o le tia whau. Se au mai le lunga. Fa Manuia tuai anniversary uma ia mai se o aso fia fai poiponga aso fanau ia mai se o aso fia ia pe senga lava ia wai o to aso fia tu langa pe ona ia so ia o si mai ki ho fonga taia fo radio Samoa Long Beach mai California Tautai ia le au nanga i Tiute ma fai ia fa fianga le ia tau lunga le so be Long better, oh, oile, oh,
Baby, you o te moe tatasi aele mawhai da'a ia waela se io mai o me anu so be Tielu. Go pele o oide wa o be Tielu. Tai mi umaria e a o mo. Oh, Jerity, I fall, la belle arte. Se io voglio meno, so be Tielu. La belle o oida wa holy Tielu. Take me over, o te moe, tatasi. I love ya, ya, love. Se io mai anu, so be Tielu. La belle o oide wa o be Tielu. Ia, sei au mai le alunga. Ia le whātunga tuai ana le penino le tia Fauoo, mai a mawia ma le pati. Ia whātua while mua i pēr, ia e mai se lava o whawhiawhianga e pei o na iai, ia wā lava, ia aso whanau, ia o aso anniversary, ia e mai se fo i o whai poiponga, ia mai nisi o aso whiawhia, pei o na tūlata mai le nei vai tau, ia le whai unga, ia a o tātou whiangai pēr, le ngata le whamai, ia le ngata fo i lea, ia o tele lava o mea o lo tutupu, ia ma o le atutupu, ia e mai se o tātou atunu, ia au sauni al Faiva atu, ia au ala na whainga pālota, ia au ia lea fuiva yaso mal tūlanga i pe o na iai, ia au nei tūla, ia o lea se i tau, mai tau atu, o tau sila mai, ia o le vai lea, ioi, o le asia, red box, o le au ngai o le nei vai, ioi, o le vai e mau ai, o le vai e toe o lai nisi o musele, ia pe o ta ua whapalaing fo leo saos, ia e pe o e tele o tātou o pe o amata o na o i ngase i na ngata i mai Fatu, ka nesa, ia e pe o na, ia au le vai lea, ioi, lea o lo iai le numero al telefoni lea e whaafsotai ane ai, ia awai ia le a foi, ia le tūlanga o le vai lea, ia ona e talanoa la, ia le iai i le a foi, i le faltua lea ia soli, ia pei o ia le na, ia e maua umai ia le tūlanga pei ona iai le vai, ioe, ia ai o le tūlanga lea, ia mo Australia, ia Lucy, ia leo to vai mai o le u i le vai,
Ioi, le ngolea ia manino le lau tu tanga i mai ai. Ia langa o le ua umau na tofo le vai. Ioi, ua ko vai mai ua le aise mea. Ia au le. Le o lo iai. Ia Australia, faso ta ilusi no mewa telefoni. Tusi lau peni. O, fa tolu, fa lima, fa tasi tolu. Ioi, mo lusi Australia, no mewa na. O tō uma i Australia, ia faso ta iane. Ia lusi akula ni umata. I Australia. O fa tolu, fa lima, fa tasi tolu. Ioi. A o lesi lea o sani atun. Ia. Sania atun. Ia. New Zealand na. Ia lelalak. Ioi. A umaloa. Ia Amerika loa. Ia failo maltala hui. Kakau pinko loa. Ia. Numera o lua tas. Lua o. Valu lua. Lima fitu tas. O. Lua tas. Lua o. Valu lua. Lima fitu tas. New Zealand na sauni atun. Ya. Viliane iai. Faafsio ta iai le vai lea. Iai. Leo tō vai. Kanga ima iai le vai e lanuana. Ya. A longa inoa na le a. Sa. Ma le e. Ma le a. Ya sia. Ya iai fo isi ngoa. Nai tu titilo mai. O le au ngai. Iai. Aloa nei. A o nei lai Amerika. Ya. O le faltua. O le. Ya soli ulale. O le numera. 5 tolu fitu o. O onolua. 5 tolu fitu o onolua. Fesili mo le faltua ia soli ulale. O ina te maua umai tonu ne Amerika. E fesili iai ia wā ia le whaangai o inga umala. Ia ona e whaatali lola ia le mo le tiliwa atuina o lau vai. Ia ma amata lon whaasosolo tuai Masina uma. E le to tau fia a ile olo o ia i la tau ia to tol. Mo Australia, Lucy, a kula ni umata. Telefoni na ua umanta watu o fa, tol fa lima, fa tasi tolu. Ia mo New Zealand, Saunia, atun, o lua tas. Lua o, balulua, 5 fitu tas. Amerika, soli ulale, 5 onolua, tolu fitu o onolua. Le vai, e au ngā molo soifua. O le vai, e au ngā mole toe wha tupula ia. Ioi, ma toe mau ai nisi musele o lo soifua. Ia, wala aula, e le lei, o le upu foilia. E le lei a lo puipuia lo konkia. Ai le lei foi lava onga e o a iai. Ia onga e kalkongu la e pe al kala foi. Kua kalkongu a koma ingo vai. E kua kalkongu foi a. Ia pa e tau mafa le vai lea. E mau ai ia le lo soifua lau le lei. Ia mo le tau lunga o tātou wha moe moe mo le tātou aso whanau. Ia aso fia fia. Ia e meise foi anniversary. Ia meise foi o nisi foi o whai puiponga pe o na iai nei tūla. Ia. Ma tu tel tonu, ia tō maua pēni aso fia fia. Manuia le atua i o tō aso soifua, ia manuia foi le atua i le tū whaatasinga o ainga. Manuia foi le atua le whaamnatuina o lau tautonga, tai tōls fulu tau sanga mo ontupu. Ia ai mai se foi o nisi o aso fia fia, pe o pāti, ia o whaalfalenga, ia ai mai se lawa le tele o mea o le nei vai taimi. Ia, le nei foi pese, ia au lo whātuai foi se tasi foi o tina pulfaltua foi, ia Teresa Ioane i Las Vegas, ia maua pele, ma whanwhana o le tua. Ia le pese lea le la mepa susulu, mai le RSA, e tau alunga atuai, ia ona tātou whaasolo lola, ia le si ui, ia leo toi se tu la, ia ma watuai la mātou, me to tia lea sa mātou, nofo mātou. Ia, se I whaaliat, ioi. Ia, i simaya. Ki wafongol tayo Fauoo, Radio Samoa, California. Long Beach, ngate lea, Tautai. Ia, o nana, i Tiute.
Unite. Afaufangai ole mabai le amo oe o oe ole maatai mane e tu tasi le mana e sili oe penina o nene o e osela me pasusulu e ai le nganga a osero sapua matala ua sasala e o mataua o timunga mai le langi ua whapena loa loa ua na una ta ia oe hani e te lesa mi mawai sa o sa ele ai Fa'ato anga fuamanongi Sa o sa valiai Ai ole rosai tutasi Sai le maungai warasi Ea ua fai mo sei Ua fai foi mau ave e osela me pasusulu e ai le nganga a osero sapua matala ua sasala Be o mataua o timunga mai le langi O whapena loa loa Ua na una ta ia oe hani E te lesa mi mawai Sa o ta ele ai Wa'ato anga fuamanongi Sa o sa valiai Ai ole rosa tutasi Sai le maungai o arasi Lea ua fai mo sei, ua fai foi mau ave. E osela me pasusulu, e ai le nganga. A osero safua matala, ua sasala. Be o mataua o timunga, mai le langi. Ua whapena loa loa, ua na una ta ia oe hani. Ua whapena loa loa, ua na una ta ia oe hani.
ia la me pasulu na ta ulunga tuai le banga mua e pe ona watu o pese o aso whanau, ia o aso fia, ia o vesu fo, ia ma tau tinonga o tau tonga, ia ma whai poiponga, ia ai meise lawa o nisi aso stele. Ia, aso fia pe ona tātou tūlata iai i le whai unga fo i o le nei tau sanga, ia ma le whanau mai o le misia. Ia manatu ma i le tūlanga e pe ona iai ia si o tātou toe liu lawa sina i tūla le toe ia o lewa tūlata fo i o lewa o la tāle fitu. Ia ona o le tūlanga e pe ona iai nisi o mta upu i o tala mai vai whanua. Ia se i o tātou mai tau tū fo i o ma se i o tātou tilo fo iai. Ia o nisi mea e toe tau ki mata ai ma toe tau ta pena ai le tātou wha moe. Ia o le Faiva le tātou atunu o mo le whainga pālota. Awa e tātou te tau mawhai lava e tu ua lalo ma watu. Ia o lea ia tau a o lo pālota. Whia lava ia le o lātou le kisi lātou te saunia. Ia o le nā. A tātou te talo le tua. Le anga o ia na Fatu ina le whainga malo le. Na mai le tua ma tala mai. Ia ona o lona si le fia o le oi o le atunu. Wa o leo tātou wa aine ia. Ia le tele au me o lewa. Lewa tō whaafonga iai. Ia o kama uma ia pe o ngai ai le mea na tau au mai fo le fo sauno e Fauoo. Ia pe au tele o a fo i o po keki ke kele ia ma whainga oi. Ia pe o lako vaenga ia kua le. Minsta ma nisi fo i sa iai. Ia pe o ina ele lipa iai ia mua kon kalake ia. Ia wa aila iai. A whawhewhia la lau tele o le atunu. Tātou te tala noa iai le nganga lea. E Faiva iai ma tātou wa ai. Ile tūlai mai o ia whawhitau. Pei ona maua. Ia ua o lea lava o lo tātou whaatino ina ma wa ai le nei tūla. Ia ai pei o le nganga na tātou te tūli matai ai pia. Ia masei o tātou wa ai ai pia. Ia po whea o li lifa iai. Ia ua le mele le fōlinga mai le nete. O le matua esea o le vouchou le alu nei a le tu. Ua matua alu moku ale e chao pipi. Ia pe ia o me fole. E kongi ale moa e ule afa. Ia o le me fole ana le ia. Ua alak ngefesi. Ia ai kami mai o. Pe o ka alunga fole le se tulo le lakapi. Ia kiki aku le polo i. Ia kiki mai o le siku. Ia unga pe alua i solo ala ia lea a wale au mai sao. Ia tūlanga iai, ia ni talifo. Ai a kali mai. Ia e mua ala vea ia singei ko inga. Tasi fo i uso le toi nā tia tai fono. Wai a lua ka amilo, ia saulo. Ia e peo na maua ma tātou tilo fo iai i le saunoanga fo ia tai fono. A wai ia le wha moe. Ia le na sau le po kalame ana po. Ia le ala wa mata o na whailoa mai. Wa mai. Ia se tātou mai tau tūla i lunga o newspaper ia o le asau ai uma me ia. O na teltonuina lola ia le tātou atunu. O lewa o na whaaponi sa tātou. Wa pea o na whai atu fo i teimi o sola fo i ma tua lalo atu ai fo i sa mātou tau mwhai atu. Le mea monia ia le avese le tu. O lang whaaponi sa le kua maka o e poko. Ioi. E makua fiu al kupe ma meu. Tanga o ia na whaia. Peo le amtangal na nei foi tua lalo al nei po kalame. Le alawa o lo awatu ai. Ia, ele ai o le amtanga i o fofuanga o soifuanga. Aki nae. Ma le amai le tua. Ia wai le tau alumanga.
ia ua fu le tatou wa ai awa se ai mo nei mātai ia ke le ange me umaulo fetu le ia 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 ua umanga mai ua umaku le mai ale le vaenga fatu atu lai mai whainga malo ia lu ngala lo iwe uma foi kongo o le moka iwe ia ale fisikele anga le sa tatou foi mamatua ia oi len kale pel fa vai va fa pe la auto silfio le tatou te fai mai o le fa vai e fa pe a le fai mai le tule a le ta pipi o ke le pel fa vai ia la con kale pe e me la ngai le ngai ia la ngola au ape un fai o la au nga fa nga ma o le la wa makan ko ya fa ngai la ai dei ona maninu ia man la tu loi fu ia le ai le fai a ona lilo se me sil fanga le tu ia le fu o tatu va ai le se e mali ia se e mali le fai nga malo le lo ia ai pe ona ma ua fu i mata tu va ai e le o le lifa o e koe su e mai me la se sa il mulmuli ia fa solo e fa penga le upu le fa pe wa kuloa alu ma me e fai kai kasi uma pe fo nga ki fia foi pe ai o nga fa le lua ia e ke e faske e uma le nga e alu faske mo e so akulis faske e fa pena se ia o lava inga e kaulunga le kumkumul mele ia ale ke le la ku e o lunga yo ke alu faske e pila o le ngangal na leta ua vatua nei tula ia ai o leo la te vai atu tātou foi a matai le tātou tala i vai whanua i toi tula le toi ia ma watu e loa se whaali atu foi se me o mātou mau il nei tu i se tātou wawa ai eila i me ia sainga na wa le mpaiana tia o le ua ta tala mai le tō wha ma le whautou tanga i le fionga le sunga le la ule le maletua ia le ala ia la se o ka ko baba ai lai meanga ia ai va ko se ma ko foi va nga pe nga ioi e wa le fa pe o ma ko ka fia fa pe o le ia ai o me fa pe e ia me pe foi se me e ka fa lia mai ia le pe wa tangia mai ai ia le aulo mai ia ma fa manino ia hai mai peselia whaingata o le whaiawa, mai a wai papa tiuna maota, si fofonga o tai au Fauoo Radio Samoa. Ana au nanga Tautai e, le au nanga Tiute Faiva, ia e mana tu ai fo, e fo i weekend, la whiangai ai le IPS QT, ia malana ngā luenga o lo whiangai ai San Francisco, ia Manuia tele le tō wal Faiva, ia whai mālua o tō Faiva, ia usi mai a lau whapong.
Ya, ole nā, sai mai ale. Tasi fo i whatpese, mai papa tiuna maota. Ya, whai ngā lea, awa lea i loa, ya, ngā o se i kulou, ya. O kongi lawa i lea la, ia ngā umai ala, ia lea, ya, ai, mana ia fo ia whatunga. Whainga kā kele ngi me ul whai awa, ya, o lewa watu fo isi o mana tinatu ai ma wai fo i swalau puli, ya, tātou te whaasoa i pēr. Ya wa lava le alunga po i pe ona iai le nei afiafi. Ya o leo wa tātonu alfitu. Noi, o toi nei se tūla. O talala ia tātou te se o tātou tal noa si tūla le tu toi.
Ia, o tātou te mana tuna tuanga, i masi o tātou tilo la iai. Le me mua, o le wo be wa tangia mai pea ia le nei patupula ia o le aia a le suile o le United Nations. Ia po le malo au fatasi. Ia wa pe ona manino. E le o le whaalapu putonga. Ia e pe o se suile o lo i tutonu o le tātou atunu. E na mai tau la ia lea, ta lo fai. I le manino mana ia o le saunoanga le awhionga tamaitai pale mia. Le na mo moli mai. Le ana watu fo il whaafetai le United Nations. Te sau. O si o tātou atunu. Wa nei teimi e le o toi mwhai o ni whemalanga. Ia wa mai la. Masaloa au tō whaafonga le leia ia i le saunoanga. E ese le whaata ua o motu o le Pasifika. Ia maa mai ai le anganga. E lango sua i le tau ati nae. Ioi, o whainga. A se sila la ia i le mele o lo, ia i le sui le o lo. Ioi, le tele o mea o lewa la fua ia. Pei fo le tongia, ngal kongia kwa. A sawa ala kwa wasau. Ioi. Ya ele ai la ele sa o kala ho le piso o ka me ki foi se soia ele va le fo ngi fanga se tu lo ta tu atu le yo to fa sa ilia samo ya to kanga ila ia ile mele o lo la fo atu nei o ke o fo le malo si o le suile ma le va tungol me ya wo umana to lau atu le amatanga mai a makamai ai le lima tasilia le a sa fina woifo ia langa ngumela la ia kako foi ngumela ia mkaukia kele mele wai ai ngumela matematika samo o mo meu pasenge fai pasenge o me na o to silfia le to tau fa ilo atu fo o to manino atu ile winga o le lima tasilia ia wa atato tilo ia ile 10% o lima tasi ia ile to na o to silfia uma salo a fesilia ku kamiki e la ki le o la to lo le numero ma ia ato nue a mai so la to tato tu ala lo fo ile nei me o tupu mai a le ala o tato ai la o umalal vainga na a le ala o se e mai le si vainga le o le mata utia la mele le o moli mai pa fai e va ai e tato o le mele le o moli mai i fa tau tonu se tu lo e tau fa le ai ia le fai nga palo tala titile e tonu ana le po male io ma tato hui tato te le alo e tauan tato avatu saoa o le tula fono lea o lo atangia ia tunu tele nei mele le fai mai ai o tama tene le sex marriage e le o ia samo ma ele te tau foi ona avatu ia ale fa ui akui ona winga la e ai ka kala ku pe se sifi po se kau poi se tulo ioi ia wa menga ai mo me o aka foi ki fa se tulo ale o ki sifi kwa o ki akoa e kawalanga o kul kamolak ioi ole au tu la le ala nga wa iel mele ai ai ma se sila fiel fainga malo se vai le fa quasi fulu ma le lima ia io vai aso la vai e kau wau ia ngai ma afo ia se kau fa ai ma fa soa le fainga malo ma se tau tilo i me ia tupu mai ia se vai lai me o fe con mai o me ia le kala ngoa ia malo tele ne la e ko ia ka ko samo ne ai o to fa mal fa utanga ai me se to tonu ia fio ele ai se nga me o kurai mai ma ne tu la fono wa ku fe mai o ku la fono le wa ku el malo fo le va ku nga o le va va ku yo ile fe nga malo ku nga i le sa ngo ai le kai a ku le psaile me nga va ku kongi e fa fu le manga o ai se au so ia le mai o kala fa senga
ele ia wakua I Samoa le me a faila yang fa maunga nga waku Samoa au mai la fofola mai lu mangingo la ia le fala pe o ngai ai o mele yengi o le le la ka ko ba long long ngai o le suia le ko kas nga mai le seful pase ia le foi la ko a mai e fe so ngi mai I e o mai kamale inga ia fa le anga ia pa lokal fa peo le wanga I fa nga malo le me e le ulo le malo o le kele yo me ia la pangela ia male aso fa nga pa loka o lai e afu engo fo mai se kulole lai e fio mai le fon fi kalai o ia le nga mai le aso ia ai mai se fo io o le fa nga malo le fio mai kai palmia male ai mo sawi ia o me ia le ka ke va ngai o le fa nga malo e mo mai me uma io ai le mai me kua ele ka pule mai kua e ka kaunga mai ko kongu kulanga le pe ngai ai le tulanga na pe nga kau aba ko se kala mo se tato tilo ia me e wa le ngaka le sex marriage ia le abortion ia pole vani foi lava na o to silfia ia wa foi le mai tanga na tina ia o me o mai a me ia le kalango ia ku nge kele ia malo Amerika o New Zealand Australia ia la ko ia wai o le kala foi le fai o ia sia o po masia sa a sa mo ai le ai o ko fama fa ko kanga o afio anga malalfang le ai ku malo io o nga foi o lo ia e o lo li ma fai puli es di lo ai ko fa a fio ya de la ka mo aku ngi me ma ku ia ai fai mai o le afio mai kai palmi a le wo li liu fo oi wali liu pe pa nga ai oi le afio mai kai palmi se o ke o po sol me le pe polinga mai fo le un ka kia me io wo ia so ia le aku ai sila ia le to le ko fala le fiona mai kai palmi ne lavo lo ka mau ai io mau le to fa a le fa o te utang a o langa fa so sa no fa ta mali tu io i le so nga ku la fo ia sa no io e mai manino pe avaku lava lungala lo waku yai ni ai Italia io le upo il kusi ya il califile mua il liu e senga io kalila le nga le o lo langa e pe ia le fatu tua le tua sa motas langa o le tua na ia o mai e pe e folinga mai e faiale kule ale he cha pipi ma pe fa kala ula le fe me il fatu tua le tua pe foi me wa ka u ele el vanga leo fe me le ku ma le ku le tua na ia fa tu pla ia le vanga ni pe o na ma tu pe ma ama tu ia se tu ala na o le vanga tau ona o ia ai ongol fainga kala o le umi ia o le nganga na le ala ina tau tu le ngata ia le mele tau ave ese mali mele ale o kele anga ko fo ia ia leu ka ko vai ai vole ko ia se price for a ale price le foi le control le sa ia e tau lo ia ka fon ko fa ku nga me ia pe o le ngale nganga le tau wa tu nei ia ono le o tato ti lo isu na mai ele foi vai nga tele la tu sa wa tu sa mo ia ala le o e pauala me o kai sawa ia yo a ole ve fu ia I ave ai maka upu ai ole fainga ma ile tau pulenga ale fainga ma lole ale United Nation si o la tu lo ai msi fiel sui le lo ia le fa le tonu le si o tatu atunu ia wa o pe wa fai malape tu langa ia pe ona ia
Ia, o le nā ia le si vaenga o le sa tā ua fo'i o no whanua ia lea lo au mai ei whapea o le pesilia. Me whanua ia o lo o iei le au saina o maua uma o na lisi maua uma o na whaamautuina. Ia, o le aua tātou wa aia ia. O tō mai mua fo'i masisira. Ia, a tōnu fo'i ei nisi o leo wa saina. Ia lisi. Ia le foi sa o tō mai tau foi lunga tupenga whailang. Ia le foi sa ngua foi le fionga ia le sunga ia tuila e pasai le. A olo ke me mga o ele malo e wakua o a inga whawhikauli. A ve lo loka i uka kawhainga. A mangingo mai o lele a olo ilungo ngi le saunoa. Ia se kulo. Ia wa aila ia. A lea lau tātou wa ainei. A whai o iei lisinge a sainga ka i fia se fu. E le kalawhia ngai la pa tātou tilo maui. Tauna to e fua ma se i tau wa ai. Wai pe e li lifa kama leo la ti au eile. Le luafe malval. E pe o na wilanga sala si. O la ele skala ngisila. Le maua leo le mea na iai. A leo la ti au eile ia pe o le. E ka mo e ingei sa mo menga pasi ai. Le taimil na le nga pasi al kama le o lai bebesi le kungu ule. Ile awala. Yo se mau ke lua uma kwa. Nga e ale upu foi le su el fa malama mki kilo. Ai bebesi kimi nga ia fa ofi alo mal kama le. Ke pe al kamela nga pa o so lo nga o ku sa o ai lunga ia umalo. E pe o nale nganga o lewa mo le atuai. O leo tātou tilo ia. E pe o le isu na lewa ia le he tau pipi. I mean le au ti au ele. Ia ma lisi le asain. Ma le ai pe mai le tu. Ia o fai meu whakau. A le kako o ko sisila ia i lunga le pokalame le sau CCP. CCCC ia le asainga. Ia. Sa mua le sia kungu ulenga kulmaka ia asain. Mai pe o ka koule laka ile o nga Kongo Pacific. Ya, o le walu si ya Kongo Pacific. Ai pe o ka koule nga iai. Ke masalo ang koe kula i mai le chao pipingi. Ai walu la. Mo kingoa walu. Yoi. A foi le sa ngoa le sunga le sunga kuila epa. Saile. Na e fai mai le uma fai a sainga ko le por consura e a por le ampasa sainga e fai ale le wafu le vai ia le kula i mai fai ngā malu a le a sa ngoi mei ma koe wha uma ia e o mga kula ia le ia e pei o le nā ia le se tau tilo a ngā iai i ngai ngai maka upu o lo au mai ai ia ai e tal tonu a ma tātou wa ai le whaatau waina. O si o tātou wa tunu. Aua ne i tu lafua ia pe avatu fo i fafo. O le sa umalanga atu le lua afe suluiva. Ia maura si ai le ofisa o le sunga atu le epa. Le aisi le fia fo. Taile. I nei mata upu fo i e pe ona tau mawhai atu iai foi ia ai o lewa. Ia, o ke o aku ai whai mai le saunwang. Ia, e le nā tia pia o mea manino. E le toe te laina foi pe saunwa mai. Ia alue e ka penga mai makusi mai malafo mai. Ia onga, ia aleu ke malanga mau atu inei. Ia saulangun nā foi lele ona o le mai tau. E ai isi e au atu e whailoa. Ia au isi. Ia lewa pewa tau tūlei. Na ese mai. Ia ai. O lewa foi ona ngā lulue ma futa. Ia e le ngā tia lawal nā mea. Ia o lea foi pe ona whai atu foi. Nā waitau. O lea sa malanga i whafoi toi alue. Whauau. Ia sa mātou ngā lue lawa le official tupe Tracy nā waitau. Ia o aula. Nau na umawhai mai o whapero. Ia wale. O lau foi mai. Ia al taimina o te foi mai. Ia o lo wai ai ele. Whamai. Wa matel whamai. Nana le alai.
ai wo umono savalia uma ofisa ia me sa ilia na yo matua ia mo mai ai fa mo le la no sauma no saula ia na pawal me na mai el to inata ia wa ko silfia foi o ta o yo le me o le business ka wa e alu se mea e te tau au na e fesili e e sau business ka e wa o inai ta umai ate o e iai umafa mau o le pule sili ia po le ale mea tau na iai ia iai mal telefoni ia e au ngā a wa te sau ia e teimi ia fa pena so se atu nu fo i nei e fa pena e iai fo i teimi fo ngā lua ia iai fo ia mātou ka sa fa pena e lua la me tu iluma o le ngoa o le company ia male tūlanga o lo i iai ioi fa palang fa pe wa ele fa samo na ini ia o samo ia e fa samo luma ia ai tua ia fa palang ia fa pe fo le lo ia na tu mai la ia le sunga le tu le ka fai mai a uma na la fo tu la ia le ia ole na sau no fo mo ti le ona ole o mai tau atu ne le ai pisa ia sai apia ole ase me o lo a faina o te le tilo anga mai aku ko o lo le pisa la ia sai nga o kango ko ilo mai o le la faalia ne te wo to fa pe e yese fashion mele le la faalia tu le business ka al susunga ya tu la e pasai le na mai ya cha e to batu ai ia sautal ya le na te o sa le ke lo ai ke le ama ia hunga ku ai kongo saulo o le saula o ma fa pe ia o le tali e wa tali nga fo ia tulanga pe nei a so ia fa ia so le li ia la na no sa fo ka ku e ka nge ia o pisa ya senga a ka ku e ka nge ia o ka sa ili ku e ka ku ilo au ka wo ilo business ka o le la fa alia tula io to manino ai la silafia ia ina ia ao na silafia samo ia le tulanga pe ona ia ole mol silafia ia ti e manino pe ia ana ole wa batula le wa ina e mawai le atuanga se ku mai wa pe o lumalal na o lo iai ale fa papalang e pe ina ia o tau tanga ina ko ele la lo lima ti o tau tanga i mai la iai fa papalang ina la fa papalang le ia luma a fe mai prime minister independence country o le kata le tau te mai mo mai ai o tuala ia le la le liwa tu o le kata e lele tau manino pe tu ai lungali na usio ko e fa ia o le asa tau tanga o le ngangana fa sa molna o le fa saina ia na wo tau vai manino mai ai o le fa saina ele mfaila ona o le liwina le fa saina le tau atu ana wa watu ia te utu te sa iliane la ina po le ale winga o le sa saina le o lumai o le lo sawai o le prime minister of the independence country of state of Samoa numa a le meta tau ona sau fa Samoa o le palemia o le me tupu mai mal tatu tilo iai talo fai le tanga vaile pito lunga fai mai al tanga vaile lela fa vai ile tua Samoa le ala le tu singa le o lalo se tu singa fa Samoa e tau na fa Samoa tua fa palangi mai ya le o ko kanga mai la ye o le ala na o mai ai yo ele o mai fo i fa pe o se va inga na i me le o lo sa uni mol fanga le ai o le o mai tal wai ona wa pisa so ya sen ale o kaula le mele sa mai te sa we e va le o fa al sa
A whai lātou te mana e wha manino mautou silafia. O iei fo inisi lātou te o la se ili liwa e o tau le wha sainga nga. Ioi, o sainga. Kua sainga lu kua. A lumai I nga. Nge ke oko wha pe oko ai wo. O kango me se kā fo lele. Na. A whai lātou te mana o iei ina ia. Ia. Whaafio kai mai la ia lor whaatonu. A kongo maua koe la nisi. Aka o me lea langa. A le nā Samoa. Whai mai ni o saina. Saina. A le kār lea. Ole kasi lea Fatu o Samoa. Leanga o le kanga vai le lunga. A avise tanga vai o se atunu. E mita ai. A le whaasenga le lalo. A o luma I. E whaapalangi luma. Lea o lo saua. Tuila epa, fatia lofa, takta, sailele, malia lenga oi. Honorable Prime Minister of the Independent State of Samoa. Independent State. Lea ka fasa. Lea foi na watuai ma fasa atuai le vale. Ai taunu. Independence. Pau ale o lea kungu o le Pasifika e kukokas. Lea matanga. Lea lai kako ke mika ia. Ile kako ke le o whaakolongi. Kako ke le o anga I sesime. A lea la ua whaali aku. Ia, e au ngā fo. Ioi. A whai o iai ngisi o miska po ai o lea iai kama ia. Ia. Nge ke ila ua se. Ia, langa ile e ka ua kama ia. Ioi. Ele whapela ua whaali akua o ngai eisi tūlanga. Lea I ua whaali tua ina ia whaamanino ai. Lea ianga o lea pisa ia senga. O whai so o a makako o mai whai mai. Au mai langi me whaamaungi ai. Senga ia lea la. Lea lawa wakule si mea lea. O me piko sili lea. Kasi lea me ka ua. Aisea. Langa lai laku malkanga vai o le tātou atunu. Kalofa. Ioi. Sa mika ai. Masa le vau kele. Eo tātou tua a wala lango mai tia sa. Aisea. Te ai o Samoa mo nei mātai au. A wā whanau lalvau. Ia se wa aila iai kātia kamai. Lea o le pāle mia o se o tātou watunu. Fast fulu tau sanga o le hitau pipi. Luas fulu malitolu tau sanga. O se ei le tofi pāle mia. Ai se o tau tanga ila iai luas fulu kau sanga. Sa oa. Ia ngā luas fulu kolua ngā le se salamu luas fulu ko. Leo kula I mai kamai ka I pāle mia. Au mai e whaatino. Leang sa ungoa ai ale. Fionga kamai ka I palmia. Ko I tiki a tātou tuai. Toi titi a tātou tuai. A le nāle nganga lewa watuai. Ono lewa loke mai a sainga. Ioi. Ia lea lawa wakul mea lea. Se I whaamau ni aila. Ia, po le ala sa o le mea. Se I o kou sisila la iai masilfia. Ia, a whaifoi o mamaka mailau. Susunga tuila e pasai lele. Ia, na. Nau o watua saoa. Nanga o ke mika ka ngā vailea. Ai ua whako ila lo ingal ka ngā vailea. Ke aluma ave. Le whako o Samoa. Tama whanau o Samoa ia kungu mamau po whea lava o iai. Susu e al whaamalama ma tepa. Ai ka ngā vailea. Ta ngā vai o kalika. Pai mai a whaavai I le atua Samoa. Te lima ngal. Me lima ai o whetu ie. Le angiangia. A o kuala I le lima wheku. Ia. Te ofola e makango fia sa o tau tanga I le lima wheku. Ma le ka ngā vaile le wha ea ai se o tātou atu. Ia. Ai au mai ele nei. Lalo le whasenga. E ini se o tau la whapea mai po le ale. Ele kaua. Ka lofa. Nau na o valvalsia al fau. Leanga o tangata malon whaasinamanga. O le tangata fo I malon tupuanga. Nā tua I al fofuanga le na pasfasa atuai ele. Ele pokalame nei mai le amatanga.
o lo iai nisi o Portalame fai mai fasal vale tau le fofuanga ia le lawa pa mata ona yang o leo sa no ma fa ali mai ma fa ilo mai le sunga lauli el male to tasila le pine ia io sai a to mana o lai fa ma ni el tamale ma va ia em fai ona avatu el fatonu ma mesena nko ola ia le afu vai po le ale fa singa le kuole kakale a le wo umonga langa le langa walu ave singa le la kusi mai au ke le manga o ka waku ya ke o ko ele le ia le alu kanga ia vai ngai ke le singa ngai samo ia sei kula ia ka wangi ya o ko ia ngai kusinga matulanga pe ona ia ai fe mai le peselea Mary's boy child whanau mai o le pepe o Christmas. E whai lea mata i ala o tātou wala Faiva atu. Ina ia tātou maua i pēr le toa mali. Ia, le nā wa watu sa mātou sao le neitei. Ia na whao mātou la i sa mātou tala mulmuli o leo wa awhai le fitu. Ia, pestoi awhai tū la. Ia ona mātou watu lea ia lea sa mātou tala. Ia, ma watu e fo i se tua lalo le tātou whainga malo. Ya, mau ai se manu. Fai mai. DJ New Zealand, ma cowboy. Peselea, mai si formal tai au fo Radio Samoa. Long Beach, California. Tautai ai. Le au nanga Tiute fai. The music seems to come from afar. Mary came to Bethlehem that night. They found no place to bear her child. Now the single room was inside. By about the final little note, ain't stable all for long. And in the manger, golden dog, Mary's little boy was born. Bethlehem, so the Holy Bible said, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. While shepherds watch, they flock by night, they see a bright new shining star. They hear a choir sing a song, the music seems to come from afar. Hark now, hear the angels sing, King was born today, and we'll live forevermore because of Christmas Day. Now Joseph and his wife Mary came to Bethlehem that night. They found no place to bear a child. Now the
le nā, pesen nā, whanau mai o le pepe. O Christmas, ia, nā ua o tō whaafonga iai, whai lea mo tātou sao o tātou walwhaiwa atu mo Christmas. Ia, whai fo o la sau tō whaafonga mai nei taimi nisi fo o mta upo lea lava o lo tau whaamanino. Ia o le nā, mā tau te tu at fo i tō langa pe o nei iai, ia o leo tātou o tō silafia. O le mele na tu lai mai nei e pe o na o tō mai tau. Ia se tasi fo i o tu alalo a se tasi o whaafenga inga. Le foi na manino foi le avatunga i le taimi o whaatala noa le tātou. Aina o na toe mātou toe soso at. Ia o no leo o pe wa atui. Ioe, wa atui tele. Wa amaile o lea avatu ia le whaafisiri. Ele o se whaafisiri ai pe o na o se me whaatala noa ina. O se tua lalo. Ina ia amaua e pe foi pe se social development. Ina ia le whaapalangina. I mea tau, ia mea ale wa le awhai mai o politiki. O politiki, ele politiki. O ke sila, o tau sila fia wa lewa na whaamamala mātu e nisi o porkalame mua atu nei porkalame fo i laso lu. Ia o laso fua ma laso lua. Ia o loa watu ai peale tua lalo al nei fo i au onanga mai nei Amerika. Ia o loa whaamatala atu ai. Le winga o le upu politiki manisi o mea umanau o tō sila fia. Ia ase i sila la ia ile. Le o peo, le o maua mai le saunoanga. Le fo mata atu ia. Ia, e li al tino. E maniti fo. Nanga le upu pe mu a le vao le au whainga luenga. E le mawhaia o na so o na la asia se whaamatalanga. Tātou te awa fo. Le ango lātou. Ia, o le ua uma o na ave ele mamalu o le atua. Ia, e le whapea la ua mātou tau mwhai atu o na ei o tātou, o tātou te silafia. E ave ai ai. Ai o le foi tātou te silafia paua lea. Lea foi lava na whaamanino atu se tasi o porkalamia se tasi foi o nei au nanga foi e whasalva lea taunu. Mo le triangle. E no foi lalo i. Nei, a lunga i. Lunga lana le na whai ele saunanga le mali atua ina o lea. A o tō silafia. A o alwifo te alwifo a ma ave uma mamalu ia. Ai au maile mamalu lea. E ave la ia fia. Hau whaalupeng. Lea lai lunga. Pe Fatu sa o lunga i. A me e se le lua le lalo i. O lea sa ngofoi kamai. An manino ale batunga foi le na foi por kalame al nei foi letio. Le fa matalanga le me e ala ina mamalu matatu ave fa mua iao fa alpen. Ya o le o tatu o to fa funga e le tu ala lole el bakua e pe le kenyanga mai. Ya ai le ya se inga o le abatu ono le tilo mamau. Ne fo tu ala lo atu e sunga fa fenga inga ina o vai. La Manuia o le mea uma i fale ma mea fa pena. Ioi, a se tilo la ma le fanga iai i. Ile va inga la leo le atina ele. Ne, peio ina. Ia o lo tau mai ai tātou. Ia, le au au tō silsil. Mau tō tangtanga iai. Ia ele i. Ele i toi no fo ia le. Ia le nā no fo ina ua maia. Ia o tū la ile sunga whawhenga. Ia ua silia te ia le awhai o le tūlanga le ia. Le ia le e mamalua le sunga le whawhenga inga ia ona o le tūlanga pe mai tautuina. Ia o pe ua tau iai se awhaina fo ia. Ia ai o maa tātou. A tau tūtitiro. Ia ue whaalua le whakorunga o makamaka. Mo o tau whai e toi au mai. Ai e li alo tino. E tai peia le mele le tupu nei. Le mele nei ai la fonga whaiwhia. A leo māneia. O leo a mai la ia le amatanga le whaftai atu le sui palmia. Ai ina ia manino ma ia mautinoa
pe a o loa ina ua ave le fono e pasia ma le liu le tulafono langa le o mo fa kulafono le he cha pipi mel tax tai folinga umala e pe o le mele nga va ko se tu ala lo fai ale foi na manino mai le soala pule fo ia le polkalami le afa manino mai foi le avion le sunga la au le maleto nga va ko ai ko alwa ave ko lui ala fai le fo io ele kalia inga ale awa mai foi me o makalia ia kala foi le pe no fa pe ia kale pe ngol fa vai eu kale pe fa vai le mai fai mai oi le fast ia ele ese fast ko kongi ngal ko fa ngai ai e ku ko kasi ia olo ia mal ko lu le mul ia ngai na le sunga le mali le la ule le male to ia la fionga ia fa muina ia mai se le na fionga ia fimi ia sa mai ka ku ke ia ku me ia ele mo kwa fai mai ele ayo ne ale an manino matal vai le ai mai mo atu fonta ona tel tonu la ia le olenga ia talo fai na ona malbol sia pea o le Fauoo mai o tato sto si la fia o na le tua ia o ao io fa lu penga malu e samo fai fe au fo ia le ngate Tielu fat fai taulanga wai tonu tato atunu tato te moli pe le nganga ave e fa alo ia ai mai se lava o le tua mala ngalwe Yoi, nau fo i lava Samoa, e nau pe on tau silfia, ono le tala le. Wai le ingi ni makuskusi mai loa se ngana. Anga le o aku kala le. Ya, e le o la me ya, le la wo o mai kimingi. Ya, nga. Ana watu al temi na ma watu le. Ngal fa lo male nga sa we ka ku. Yoi. E o aya nga fai au ke la kwa ku si al fa lo mal ngumel fa lo. E se va ila liunga sful pasenge le nga liungi. Kwam kau kia. Ya ai o le na le pe ona matuai se tua lalo. Ya ai na ona matu valvalsia o Fau. Ile tu malo e fitu. O le a tapena mo le tātou whai ngā pālota. E mātou te nonofo mau atu inu mau. Ai o lo mātou fatu o lo i tonu lo tātou atu nu. A whai o le a lau e kisi o lau pule whaitalia le na. Sa ili malo sa mua mo nei mātai au. O sa mua mo lo nā tunu. Ia e maise on tangata anu. Ai a whai foi lawa tātou te lilifa mai o tau silafia. Le ai o sa mua ai whaamai le tua. Na matua ia la ia lea. Ia o lau whaitalia, o lau e kisi le vai aso lea. Ia na mātou valvalsia o le Fauoo pe o lea moankan. Ia whai mai foi e tātā longo atu pea mas Fauoo. Ia ai pule lava oe e lau e kisi. Mana tua. Le o tūlai mai lo tātou whai ngā malo. E fionga te mai tai pāle mia, ia e maise foi o le whai ngā malo. Le alaba ua alo alsa. Te leo mei o whātino. Leo o tō wawai ei o lea o whātino a. Ia ngā ngei a milionga le, kasi al milion. Ioe, le ala ka ko ke bevesi ai ngei mawhai mai ngei milionga. Ai le se kumalo e leo o ia. Ioe, leo lima sukasi. Kumalo. A o le pei o le whainga le whai ai ngei. O leo manino le, au, whai wha pei o se, te wamen, po le whai ko kongu, pei o se maoka, po le maola. O la tau ia Sofia, te tonu e tu malo, a o ai la le whafo mai. O le whainga malo, o la tau ia pack upina. Pei o na watai pei o atu nune. E ese ale whero, ese le state. Alu ale state ia oka mea ai muloli ia ngā kongi ai lunga i kamala i lunga saulo mal plestingi malangwanga au mai lo me fale fa pena le nganga le tang fai ai nei el tatu fai ngā malo lo na tūla i mai
ina ia tapena le toi fale. Ale leila i o manuia tātou mo nei mātai au. Ioi. A wao lea wa tapena le lei. Wa lava pui puia. Ai le mwhailanga le se mea pia whapea e leo mai o pong. A tātou tāpena, e le tāpena nei pe ona whai mai le upu. E le I whaua roma I se aso e tasi. Ioi. Melena, e le I whaua fōle nei malo. O le malo wa lewan whai a tātou. Le la sa vali leona sifu tau sang. A o le vahenga leo tūlai mai. Ia le whakasu lima mai asu. O ia pe a tātou tiro ia e le I le. Aia, ia wa mata una lātou whau atua. Ia le wa whatino. Wa mata una tino mai. Ioe. Io pongi ma ia tau whai. Ina ia tātou maua le to fi mali. Ina ia aua ni lapi. Ia almele ia ine. Ia le alawa tongi maa. Ia api wi wha amu whai mai. Ia o le o whai ngā le kūlea ai lale. Ia ai manino. E sa fua uma. Ala ia sui. O le whai ngā malo o le tūlai mai. Ai peo na watu sa mātou tua lalo. O le malo e tasi a tātou. O le malo Samoa. Ioi. Le alana watu ale a matanga o le neipol kalame le pesi. O e le tupu moni, o Yesu. Ioi. Aisa, lango malo umai a tātou te o. E ati na e tātou malo mo nei mātai au. Ia. Le ala atu e tātou le pesi leo Christmasi. Ia. Olea. Ia, le la tātou le request lewa ma ua atu ia mani family. Ia ono leo pe whatu a tau au mai whaftai lava mo le tele o e ua mafuta mai. Ona o lea sa tau whai atu tātou malo ia o le lava isi teimi mai tau atuai a o tau uma lava mai New Zealand, Australia. So se vai meo le nei lalo langi se ia o lava I Samoa whatasi mai le nei po kalami. Ia. Lo fatele atu ma ia manuia lava ia pasau saunga ia au leo le ata atu ia nai request ia ia nei ia pese mon manao ia o lo tau mai ia lela sa ili atu ia ya dia lalan ya si mai al fa sama ngai le tau sama tau no male manuia au tatu fa tali atu le fa la mai le sia samo ai tatu mau siki visi masi male fia tatu no tu ya mai fa na ai boia tatu ala la ma fa tai wa ia no fa na mai I say to mama, Olana Tatu, Timano Malua. I was a fan of Boya, I say Alpha, Tamba, Alaba, Talisabaya, O Manuia, before I Merry Christmas, Latin Samoa, and they for it up somehow. Merry Christmas to you all and Happy New Year. Tau o le wha mangalo wha talo whai o uso Toi wha lele o anu ma sei fusi ai na toi wha o umo O le anganga moni na o le kiwisi masi a wha ama malo moto E te ola fie fo I mai sa o roto I tau sanga whau wanga I mai tuli ai so tai Ai wha malo le nei tau sanga male anga fo I nati tuai Wa ua whanau mai le si a tatou maua o le fia I tuku
Christmas to you all and Happy New Year. It's Christmas time, let's get together. Time for good fun with each other. The King is born unto us today. Let's give glory and celebrate. It's family time, it's Christmas time. Let's be good and let's be nice. Let's be merry and a glass of wine. Let's have a party, it's Christmas time. Merry Christmas, Mama Samoa. Make for top song. Merry Christmas to you all and Happy New Year. Merry Christmas, Mama Samoa. Make for top song. Merry Christmas to you all and Happy New Year. Yes, may lang pa po. Select. Sige po sa Christmas. Ya. Ikaw po. Kasi na, kasi lang pa po. Bells will be ringing this sad, sad news. Oh, what a Christmas to have the blues. My baby's gone, I have no friends to wish me greetings once again. Choirs will be singing silent night, Christmas carols by candlelight. Please come home for Christmas. Please come home for Christmas. If not for Christmas, by New Year's night. Friends and relations sing salutations, sure as the stars shine above. But this is Christmas, yes, Christmas, my dear. And I will be to be with the one you love. So won't you tell me you'll never more wrong? Christmas and New Year's will find you home. There'll be no sorrows, no grief and pain. And I'll be happy, happy once again. There'll be no more sorrows, no grief and pain. And I'll be happy Christmas once again. Can we preserve our only home while still enjoying that thrill of being human? Ya, na ua mai atu tātou pesenga Christmas, ya leitu la, ya.
na tau whai atu loa sa mātou whaamtalanga i le tātou whai ngā mālo pe on tūlai mai. Lau a whionga ta mai tai pālemia, ia ai maise fo i o le sui pālemia, whonga whetalai, ma le sui whonga whetalai, ia lau a whionga tai tai whono, ia ai maise pa ia o minsta, ia malu ka peneta, ia ai maise o pālemene. Ia mātou te lang sua pea ma watu sa mātou tua lalo, ia tau tua nā i lau a whionga ta mai tai pālemia, o leo mānei le se, o lo tātou sa, o leo mai tau watu fo i le vaenga whaasala lau, ia o lo lātou maua pere to o whimalie, pe i lava o nā watu, ia o le nei lava vai tau, ia o lo tau mawhai pea, ia e tau so tau au pea ia wa lo tele lava ia o lo fai tio ia mai se lava lau fai ngā luenga ioi wa le foi o tau lilifa ia le fai mai ale au le alu le strike ele to alu se strike ngai tau tinonga manino na ia le foi o manino atu ia tau tuana ioi a fai lava o le tulanga le sa o to sa ili malo ilalo sa ili ata tu ilalo ioi wa le foi fai mai le se tasi foi o pale tua prestene ia nau to silfia io e fai mai e se tasi o tal tua prestene America if we go low you go high if we go high we go low ia ai ia e monia ne awa manino foi mo to va ia e le fai lava ona tu la fo ina wa o le nasa mato tu lalo at ta penanga fo ia wal fai ngā palota ia o le nai nā le tō wha ioi tātou tu upe le tua ma tātou anga pongi pēr ma te talo pēr e tali le tua i o tō manao mao tātou manao ina ia maua se fai ngā mālo fia fia ioi e wā o lea o tele a wha fi tau tele lui tau o lo alanga ina pēr ma mai pēr ia tātou te tali a, ioi, tali pea i le tali file mu, i le liu e se nai, a i o tau sila fia, ia o tau alu pea ma ia alu pea lo tātou sa, le tū la fono, ioi, o lawa ni o tātou se ese, nanga lea na mai tū la fono e se fulu e le tua, pa wanga ku la fono, le wha vai lau langi atol ne, so es fai ngā māloa, ka man ngā le, ioi, me lana ia tau tua nā, mal tātou fai ngā mālo, ia au, ia i fo si whaafi tāuli, i o hafo ni mea o lo te tupu mai, o nā ina al tō wha, ioi, ma e le upu e le au, ia e lau pu ātam whai ngā, ioi, e wā o nā o lo e lawa e le tō wha, ia mai se fo le fionga le po le fionga i tai fono, ia o loa fo ilo na sao, ioi, o le nā lea nganga mātou te tua lalo atu ai o mātou nofo i nei atu no mamau. Tau tua nā. Tau fionga tamai tai pāle mia ma le tātou tu ia alo pelo tu sa ia. La foi tu o le tātou whai ngā mālo, ngā whaupu whai, ia mātou te leta ua sei kuangai, nanga o vanga whaupu whai o le tasi leo vaenga o le mālo. Ia foi su le sunga tu la e pasai lele, ia, na foi tu, ia o le malo tātou, e leo se malo sainga, e leo se malo mai whafo. Ioi, malo Samoa Tiute tas, independence country of Western Samoa. Ioi, paila tātou te oi lang sua, ma ti mata, ma toe afua. Ia, e mai a tali e le tua. Ia, le nasa mātou tala e watu nei tula, ia, lea la tātou le pese lea, ale kaupoi fo o le taiala ia ona fai atu ai lola ia lea matato fatu fai sa matu tala muli ia ale pese lea si fo fonga le tai au fo radio Samoa ia my Long Beach California nei ia tatu le pese lea fai ngā malo o tau mamana pena le tatu fai ngā palo pena le tua lo tau sam o nei ia usi mai Oli atu ai foi ma toi ainga security al IPS
feagai na tungaluenga nei weekend San Francisco ia alofa ia nei program ia manuia lo tau al Faiva lofa le tua leo ina auto e mau ai lo tau ngalu lue ngalu ia usi mai al fafong Efiacha watu aipara ua ole kona mai yao Semea vaigata Sema fuchanga Atroe motusia Italia utina Aiola beita Italia me pua buena Okay, yeah, boy If I go to Airlines Iwe ole langi Ia ole sami Sei toita umai sali Demonia Titoi fitawi Maleku apele ile langi Oh, fauga If I solo, yeah, I feel right so. Your Manuia la malanga, I demand to appear away. I too out Taulapapa. Italia utina Aiola beita Italia me pua buana Abia ia oe If I go to Airlines Yeah, away if I go to special na kay nga maloy kay may taiyala linali taiyala mo utu po fia lava tatu te yai e moia i manu ia ai mai le fia ia e tula i mai ia ai al Faiva ia wal fai nga palota ia samuai ia ole na se au nanga vai nei tula a fai fo i le ase ngana ia a fai fo i wa le tau tamali i sau fa funga ia alofangia le tua la fo ia nu le aina pe o le moan ngana ia matu telton ia le ase me o matu tau fai e fa soat ia la fo i sau silafia ia e Manuia ai o tātou atunu. Ia e mai se lava, ia e olo lala atu i atunu mamau. Ia alofa ngia le tua. Ia alofa fo i le tua i le tāpua inga se o tātou atunu. A ol Faiva atu lewa yasu. Ia awa ia le whainga pālota lai titi. Ia mai nei i le sifofonga o tai au Fauoo Radio Samoa, Long Beach, California, ia fiole. Fionga le whatonu ia tula epa, whaftaisua, ia ai meise foi o le o lo laua o nanga, Taulapapa Afutiti Masina, ia mati whapea tuai nei tula, Manuia tele lau whasausaunga Samoa, tātou toi whelua i lewa yasu. Tai au foi, se tasi foi o Porkalame o tāpena iai le tio, ia whapena lava o na wha wawina. Ia manu tele ina le nei a fiafi, ia alofangia i le atua, maua lau tau
tofanga malie ala fai le tai au fou I whanunga o le aso fou mai le tua ia so I fua ia ma ia Manuia. Usi maia le pese lea whai ua tuai pai mai whaatua I le tua sa mo o ta Fatu misa na ola pasana le pese le nā ta pena ai lo ta tu sa o le to whai ia se tua Manuia la tua. Wale ai se tofile Sando ae lo watunu le wangunu Ai lo fe ae alo ufabae Namasa ai le toto tua awa mabae Longa safa no aile ola ina ia mawa so salo tonga ai ina ne ifa o ele oa ai ngalo ai e fa aba ele tua samoa Watu tunaito elanga leso ilalo Wa apeta ya wananuta uwa efano Esa opa apitola auri olo fauuina Woto na vea isamoa mai fainata Kiti lo pale o lagu asoa Mawanga duku o upaku Masina samoa Teu ileta ele o no fatu Awane kipao ese tasi o ta mamalu Mama ele taba iyo namu Ai sabe pelo esa moa ila uamadu Tula imai ya mamai Paato tua ile tua samoa ete saulo toai Ole awa anato ya maile langi Tau ina ia e ano malo Mama wa se samoa sa oboko Tua tua ile tua samoa kotasi Ole awa anato ya maile langi Tau ina ia e ano malo Mama wa se samoa sa oboko Samoa tulai kasisi
Goodbye, my friend. Ole dear. Ole bassa, beli pole beli. Hey, hello, my summer. Emana to avoid pain, oh, I never will forget you. Someone I want to. Oh, I never will forget you. Someone I want to. Say for my someone. Say Fatu. Oh, Fatu, they all Susan, so sorry. I found Pele, I support. Oh, I never will forget you. Oh, I never will forget you.